Tere analüütikute hommikust teile kõigile seal teise pool ekraani. Nagu ka tänase ürituse pealkiri ütleb, siis täna me räägime sellistest asjadest, mis puudutavad meid kõiki hästi isiklikul tasandil. Me räägime sellest, et millist riiki me siis tahame. Ja võib-olla sina praegu seal ei ole just avaliku sektori analüütik või ei tee analüüsiprojekti avalikule sektorile. Küll aga ma usun, et tänasest hommikust saavad kõik endale midagi ellu rakendada, sest selline lähenemine nagu riigil on plaanis. Ma usun, et seda saab rakendada kõikides projektides, olenemata valdkonnast ja olenemata sellest, kui kaua sa täpselt oled analüütik olnud. Kuidas meil tänane hommik siis välja näeb? Meil on koos võimalik olla umbes 2 tundi. Ja see on jagatud 2 ossa. Esimeses osas on meil võimalik kuulata 2 ettekannet. Esmalt räägib Tiina Kruusimägi meile sellest, kuidas käivitada, elus hoida ja temperatuuri hoida suurprojektidel, kus tõepoolest meil ei ole 1, 2, 3 ega 5 osapoolt, vaid need tõesti on 10 ja 10. Ja seejärel jagab Jaanus Valdma meiega hästi praktilisi õppetunde, kuidas teile, kodanikele, suunatud avaliku sektori projektides toimub analüüs. Millised on õppetunnid, kuidas lahendada probleeme ja kas on üldse probleemid või meil on hoopis väljakutsed, millega meil on ka endal võimalik areneda. Mis see sündmusteenus siis täpselt on? Olete ehk kuulnud või ka lugenud hiljuti sellest, et kas sündmusteenused on tõepoolest see uus asi, mis paneb e-riigi tiigri hüppa muutesse kõrgustesse? Miks on vaja nimetada asju lihtsalt teistmoodi ja kas tegelikult ka midagi muutub? Ma olen väga sügavalt veendunud, et ei ole vahet, kuidas me asju nimetame. Oluline on see sisu. Kuigi tõepoolest on oluline, kui ilus on raamatu kaas, siis kui see pärast 3. lehekülg ikkagi huvitav ei ole, me paneme selle käest. Ja samamoodi võib juhtuda ka meil teenuse kasutamisega. Ja riik on tuvastanud, et riigisüsteemid, protsessid on tavakodaniku jaoks keerulised. Kutsun teid kaasa ühele näitele. Kujuta ette, et sul on elavad vanemad Läänemaal ja sa tahaksid neile abiga ulatada, sest nad on avaldanud soovi, et nad tahaksid oma perekonna IT-retsepti alusel valmistatud pirukaid hakata müüma, kui inimesed suvel Saaremaale sõidavad seal selle teie ääres. Ja nad teavad, et sina oled üks väga hea infootsija, infoanalüüsija, et palun aita leida võimalused, mida üldse tegema peab. Sa tead, et ettevõtte registreerimine on ääretult lihtne Eestis. Aga mis edasi saab? Millistele nõuetele peab sinu kodukõök vastama, et sa võiksid seal pirukaid valmistada ja neid ka oma kioskis pärast müüa? Kuhu üldse pöörduda? Millisesse ametisse? Ja kui sa leiadki mingisuguse ameti, mis tundub, et võiks sobida, siis milline kontakt sealt oleks see kõige parem? Huvitav äkki peaks riigi teatajat hakkama lugema, aga millisest seadusest alustada? Mis seadused sinule kehtivad, et sul ei tekiks probleeme? Või äkki oleks otstarbekas hoopis küsida perekooli kõike teadjatelt, foorumi ja külastajatelt? No, nagu te aru saate, siis sina tahad aidata oma vanematel võimalikult kiiresti asuda ennem suvehakku veel oma piruka kioskit avama, aga tegelikult sa kulutad üsna palju aega info otsimisele, tagamaks, et sinu vanemate selline ettevõtlusteekond saaks muretult alata ja ei tekiks ka probleeme mingite täitmata nõuete pärast. Ja just selliste probleemide lahendamiseks, et riik oleks näoga oma kodaniku poole ja toetaks ettevõtlust. Sellega Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium on viimased aastad tegelenud. Mõtlemaks välja, kuidas peaks reorganiseerima teenuseid, milline võiks olla asutuste vaheline koostöö, kuidas see mõjutab loomulikult ka IT-projekte.
Need on südamelähedased küsimused, ma usun teile kõigile, aga ka tänastele esinejatele. Ja ma saangi nüüd kutsuda siia meiega rääkima Tiina Kruusimägi, kes jagab meile ettevõtjatele ettevalmistava portaali töid. Palun, Tiina! Ja aitäh, Õnne! Ja aitäh selle inspireeriva sissejuhatuse eest. Et mina olen siis Tiina Kruusimägi ja mina tegelen igapäevaselt siis Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis ettevõtja digivärava juhi positsioonil. Et mina ei ole tegelikult väga pikalt üldse avalikus sektoris töötanud, kuigi oma karjääri päris paarkümmend aastat tagasi ma tegelikult alustasin ka avalikus sektorist. Ja vahepeal olen olnud päris pikalt erasektoris ja võib-olla see on siis see nii-öelda minu taust, mis aitab mul vaadata ja näha selles mõttes ja ka inspireerib vaatama mind selle nurga alt asju, et kuidas koos, kuidas veel paremini ja üheskoos asju teha. Aga mina astun selles mõttes oma teemadega siit kohe samuvõrra veel tagasi ja alustan oma mõtted selles mõttes inimesest. Ja ma täna oma esituse lõpetan ka sellise hästi inimliku ja hästi inimeseks olemise teemaga. Ja tegelikult iga hommik, nii nagu täna hommikul, kui me teeme oma silmad lahti, alustame oma päeva, siis eelkõige selles mõttes oleme me inimesed. Igal ühel meist on miski, mis meid selles sütitab hommikul tegutsema, mis meid selles mõttes inspireerib, mis tekitab meis sellist töötamise, elamise, olemise kirge. Mina enda kohta selles suhtes saan öelda, et ma tegelikult tahan, et homme, üle homme ja igal järgneval aastal oleks meil mingis võtmes parem päev. Ja tegelikult kogu selles kontekstis mina vaatan seda teemat hästi laialt. Et ühest küljest mind inspireerib inimene, tema nii-öelda arenguvõimalused, tema kasv, tema heaolu. Teisest küljest on mul tööalaselt olnud hästi palju kogemus sellega, et kuidas siis nii-öelda muuta süsteeme, protsesse, kuidas arendada teenuseid, et kogu see kontekst läheb minule väga korda. Ja olles täna oma nii-öelda tööalaselt siis ja võttes vastu neid väljakutseid, mida pakub avalik sektor, siis see on suurepärane võimalus ennast sellisel viisil realiseerida, oma mõtteid sellisel viisil arendada, inspireerida ka teisi ja aidata selles mõttes kaasa selleks, et meil kõigil tegelikult oleks siin riigis homme parem olla. Et see riik ju koosneb meist endist, meie inimestest, et me loome selles mõttes kogu oma olemist meile kõigile iga päev. Ja see käib koostöös selles mõttes nii-öelda avaliku sektori, erasektori vaates, sellepärast, et erasektor on ikkagi lõppkokkuvõttes see, nii-öelda keele kaudu kogu meie heaolu meie riiki sünnib. Et selles suhtes see inimeseks olemine absoluutselt igas rollis, igal päeval ja igas nii-öelda tööpositsioonis, ma arvan, on kõige suurem ja olulisem väärtus üleüldse. Annan siis lühikese ülevaate selles mõttes teile ka sellest, et mida meie siis oleme mõelnud juba siin eelmisel aastal ja neid osapooli, kellega me oleme mõelnud, selles mõttes on väga palju, et seda tööd ei tee üksi ära nii-öelda Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis, ei Eesti nii-öelda ettevõtjale digivärava vaates ja samamoodi tegelikult Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis on selliseid väga olulisi suuri valdkondi, eks ole, mis mõjutavad meie kõigi igapäevast elu, meie kõigi igapäevast heaolu väga-väga palju. Ja nende nii-öelda digiteemadega võib-olla haakuvad rohkem siin lisaks siis need nii-öelda ettevõtjale suunatud digivärava projektid, kodanikusündmusteenuste teemad, reaalaja majanduse teemad, e-ehituse teemad, targatransporti teemad, et neid teemad selles mõttes, mis Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi poolt selliste suurte strateegiliste teemadena jõuavad iga üheni meist on tegelikult hästi palju. Aga
Eesti ettevõtja digivärava vaates on siis meie üheks eesmärgiks see, et me koondaksime ettevõtjale tema teenused ühte digiväravasse kokku ja teeksime seda sündmuspõhiselt. Ja loomulikult selles mõttes kasutades ära siis kõiki neid nii-öelda uusi tehnoloogilisi lähenemisi sellisel viisil, et ettevõtja saaks sellest maksimaalse kasu, et see teenus ettevõtjal oleks võimalikult lihtne kasutada, et see teenus oleks ettevõtjale nähtamatu. Ja selleks me tahame kasutada ära uusi tehnoloogiaid, me tahame ära kasutada tehisintellekti võimalusi, me tahame panna andmed riigis enda kasuks tööle sellisel viisil, et see toimiks asutuste üleselt, et see toimiks sellisel viisil, et kui ettevõtja oma ühes mingisuguses ärisündmuse protsessis peab kokku puutuma väga paljude ja mitmete erinevate asutustega, siis tema jaoks oleks see üks lihtne ja väga selge protsess, mida tegema peab. Et miks me siis selles mõttes seda teeme? Ühest küljest avalik sektor pakub täna suurepäraseid teenuseid ja suurepäraseid võimalusi väga paljudest asutustest ettevõtjatele. Kui me koondame need ettevõtja teenused ühte kohta kokku, siis me tegelikult loome palju võrdsemad võimalusel kõikidele ettevõtjatele. Ja see on selles mõttes meie kõigi jaoks äärmiselt oluline, et kui ettevõtja teab, mida riik tale pakub, kui ta selle informatsiooni nii-öelda saab kätte lihtsalt ja kiirelt, siis tegelikult tema saab keskenduda oma põhitegevusele. Ja ettevõtja põhitegevus selles mõttes on tema nii-öelda äritegevus ja tema äritegevuses tegelikult tekib lisandväärtus, sealt tekib see nii-öelda tulu, kõik see heaolu, mida me tegelikult igapäevaselt siin riigis ja ühiskonnas saame kasutada. Et selles suhtes meil on väga-väga oluline võimaldada ettevõtjal teha oma ettevõtlust väga heal tasemel. Eestis on veel selles mõttes majanduskeskkonna mõttes selline ma ütleks hea ja samas eriline situatsioon, kus meil on väga palju väga väikseid ettevõtteid, mikroettevõtteid. Ja seda enam, et kui ühes ettevõttes on väga vähe inimesi, siis tegelikult on nendel oma aja nii-öelda mõistliku kasutamise mõttes seda enam vaja tegeleda rohkem oma igapäeva tööga ja mitte kulutada selles mõttes seda ressurssi riigiga suhtlemise peale, et hoida sealt aega kokku ja tegelikult et kulutada ikkagi oma aeg, panustada selles mõttes sellesse, et kuidas oma äri arendada. Ja selle nii-öelda tulemus on just nimelt see, mida me kõik siin ühiskonna liikmetena saame kasutada. Et oluline selles mõttes ongi siis see, et kogu see info, kõik need teenused oleksid võimalikult lihtsalt kõikidele ettevõtjatele kätte saadavad. Ja teisest küljest, kui me vaatame seda nii-öelda riigivaadet, seda asutuste vaadet, siis me näeme seal väga suurt võimalust selles, et me tegelikult hoiame ühest küljest kokku ettevõtjate aega, me tegelikult teisest küljest hoiame kokku asutuste nii-öelda aega, et kui ettevõtja saab informatsiooni kiiremini kätte, kui ettevõtja saab oma toimetused ära teha lihtsamini, siis tegelikult kasutused võidavad sellest väga palju. Ja tehnilisest võtmest loomulikult, et see võimaldab meie e-riigil teha järjekordse hüppe, see võimaldab meil kasutada andmeid, mida me nendest uutest protsessidest loome juhtimiseks. See võimaldab meil teha kiiremini otsuseid, see võimaldab meil teha targemini otsuseid, et neid positiivseid aspekte, mis tegelikult sellisest projektist välja kasvavad, on väga-väga palju ja väga erinevaid. Eelmine aasta, kui koostöös siis Nortaliga ja Riiaga, väga paljude teiste asutustega ja väga paljud ettevõtjaid esindavate organisatsioonidega tehti analüüs, siis tegelikult jõuti ka väga suurepäraste numbriteni. Et sellise ühise kontaktpunkti või siis digivärava loomise abiga võib säästa meie riigis 1500 inimese tööaja aastas. Ma arvan, et see on väga-väga ambitsioonikas ja väga ilus number, et mis kõiki selle osapooli, kes selle nii-öelda projektiga saavad tööd teha, võiks juba iseenesest motiveerida. Et motiveerida panustama, motiveerida kaasa mõtlema ja motiveerida üleüldse selleks, et tulla ja tegutseda sellise suure projekti raames, sellepärast, et me loome tegelikult ise enda elukeskkonda läbi sellise projekti
töö , ükskõik millises rollis me tegelikult selles projektis oleme. Ja see väärtus on väga-väga suur. Ma olen siin mitu korda juba juhtinud tähelepanu ka, et meil on hästi palju asutusi, meil on ettevõtjaid, keda me kaasame, sellepärast, et ettevõtjate jaoks me ju tegelikult seda projekti teeme ja väga oluline on saada kohe meie nii-öelda sihtgrupilt otse tagasisidet, et selles vaates, et kas see, mida me oleme mõelnud, kas see, kuidas me läheneme nendele lahendustele, kas see on see, mis tegelikult sellele ettevõttele päriselt seda lisandväärtust loob, et me ei teeks valet asja, et kui me vaatame ka seda nii-öelda teenuse innovatsiooni ka teooria kontekstis, siis ikkagi me tahame teada, et see teenus, mille me loome, sellel on olemas konkreetne sihtgrupp ja tema saab sellest kasu, et eriti selliste väiksemate muudatuste puhul, kiiremate muudatuste puhul, mis juba hakkavad realiseeruma, mis juba hakkavad varsti tulema nii-öelda siis live keskkonda päris kasutusse. Ja selleks, et nii-öelda kogu seda pilti endal hoida, kogu seda vaadet ka pikas perspektiivis ja ka lühemas perspektiivis hallata, siis tõepoolest, et me kaasame väga paljusid asutusi sellesse projekti, kõiki neid, kelle nii-öelda teenuseid me tegelikult kokku koondama hakkame, kõiki neid, kelle teenuseid me sündmusteenuste nii-öelda kontekstis hakkame nii-öelda siis ümber defineerima, kust me seda nii-öelda nähtamatut aspekti, seda kasutegurit lisandväärtust ettevõttele soovime saada. Ja loomulikult ettevõtjad, ettevõtjate esitajaid, et selles suhtes sellistes riigi suurprojektides on neid osapooli väga-väga palju, tasandeid ka väga palju. Millest see hoog siis sõltub? Et kui me võtame nüüd nii-öelda ühe sellise suurprojekti, me teame, mis on selles mõttes selline suur võib-olla vaade, võib-olla isegi ei tea esialgu, milline on see, kuhu me liigume, kuhu me tahame liikuda, et mis on need erinevad aspektid, millega siis selliste suurprojektide puhul üldse nagu arvestama peab. Esialgu selles mõttes on kogu selline erinevate rollide ja eesmärkide ja vajaduste prioriteetsuse ja mõistmise aspekt. Ja see tegelikult läbib väga palju erinevaid tasandeid. See selles suhtes algab võib-olla sellisest kogu riigi üldisest meelestatusest, et kuidas me suhtume sellistesse muutustesse, milline ootus on meil tegelikult kõikidel kodanikena üldse meie e-riigi arengusse, kuidas selles mõttes vaadatakse ka poliitilise poole pealt neid samu tegureid, millised vajadust ja kuidas defineerib selles mõttes kas siis see ettevõtja või see kodanik, kelle jaoks me neid teemasid ellu kutsume ja kuidas neid selles mõttes läbi siis selle ühiskonna ja erinevates rollides olevate inimeste poolt mõistetakse. Et ma toon siin selles mõttes jälle paraleele sellise teenuse innovatsiooniga, et kui me võtamegi selle konteksti, et meil on erinevad kodanikud, meil on erinevad rollid ja me tahame luua selles mõttes midagi täiesti uut, siis me alati ei saagi lähtuda sellest, et see vajadus kõikidele on alati ilmselge. Et kui me tegeleme selles mõttes sellise radikaalse innovatsiooniga, siis tegelikult on väga suur hulk võib-olla ka selliseid inimesi praegu ühiskonnas, kes sellist pikkajalist vaadet tegelikult üldsegi ei hooma. No me võime tuua siin selliseid täna väga igapäevaseid näiteid, et mida me igapäevaselt, ma arvan, meist kõik, kes praegu siin mind kuulavad, kasutavad pakiautomaadid, pakirobotid, internetipank, mobiilimaksed, mobiiliparkimised, kõik sellised asjad, et kui me liigume ajas natukene tagasi ja keegi oleks minu käest küsinud, et kuule, kas sa põhimõtteliselt oled unistanud kunagi sellest, et sul enda maja või korteri ees oleks pakiautomaat, kus sa saad oma pakid välja võtta? No ma ei tea, ma arvan, et võib-olla minu ka sellised logistikalased nii-öelda teadusteadmised ei ole olnud kunagi nii kõrged, et ma oleksin osanud sellisest asjast unistada. Et täpselt samamoodi tegelikult, kui me vaatame neid erinevaid valdkondi, mida riigi tasandil arendatakse, siis igal aja hetkel väga palju aastaid varem tegelikult kõik osapooled neid ei hooma.
Sellest tulenevalt, kui me vaatame riigis neid suurprojekte, mida algatatakse, siis on juhtumeid, kus algatatakse neid teemasid ja tõstetakse pildile mitmeid kordi. See tähendabki selles mõttes seda, et on inimesi, kes mõtlevad selles mõttes väga strateegiliselt, on inimesi, kelle teadmised mingisuguses valdkonnas on väga palju kõrgemad kui ütleme üldiselt keskmise inimese teadmised. Ja neid teemasid hakatakse pildile tooma, seda teemat hakatakse vaikselt tutvustama ja siis ta muutub meie jaoks nagu selliseks igapäevasemaks, me hakkame paremini mõistma ja see mõistmine nii-öelda läbib siis nii-öelda erinevaid ühiskonnakihte, erinevaid rolle, mis ühiskonnas toimuvad ja see läbi need teemad hakkavad nii-öelda arenema, nende vajadus hakkab kasvama, nende eesmärgid tegelikult selginevad ja sealt saab hakata kooruma päris realistlik projekt. Kui me samas ikkagi vaatame nagu riigivaates, siis kui me rääkisingi sellest, et erinevate asutustega on väga palju koostööd, neid muutusi selles mõttes tuleb teha erinevates kohtades, siis need projektid ongi väga pikaajalised, nad loovad muutusi väga erinevates aspektides, et selles suhtes selline mõistmine alates siis riigi juhtimise tasandist kuni nii-öelda, ütleme siis esimene ahel, et need, kuni sinnemaani, et kes seda projekti ellu viivad, kes selles projektis osalevad ja et see jõuaks ka kõikidele nendeni, kes selles mõttes kunagi tulevikus hakkavad seda nii-öelda projekti tulemit siis kasutama, kui need asjad jõuavad päriselt kasutusvalmis kujul ellu. Et alati on olemas selline nii-öelda seltskond inimesi, kes tulevad esimesena teemadega kaasa ja suudavad kaasa mõelda, tahavad kaasa mõelda, motiveeritud kaasa mõtlema, neid käivitab selline innovatsioonialane tegevus, neid käivitab see rohkem kui teisi inimesi, et kuidas muuta meie kõikide sellist infotehnoloogilist keskkonda paremaks, kuidas muuta üleüldse ühiskonnas erinevaid teisi aspekte paremaks, et see on täiesti loomulik protsess selle juures. Teisest küljest kogu selles suurprojektide kontekstis me räägime inimesest. Inimene on ju lõppkokkuvõttes see, kes kõik seal ära teeb. Ükskõik mis rollis, ükskõik millisel tööpositsioonil see inimene on. Inimene on kogu selle nii-öelda protsessi osa, selle projekti osa. Inimene saab panustada sinna, ta saab sealt tagasi. See loovus, see tahe, millega inimesed nendes projektides osalevad, on ääretult olulised. Siin juures mul on kohe nagu väga, väga suur rõõm tegelikult ära mainida ka see, et kui ma vaatan siin oma kolleege, näiteks ka majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumist, kui ma vaatan neid kolleege, kellega koos ma elujooksul olen teinud erinevaid projekte, kellega koos erinevaid teemasid arutanud, siis neid inimesi, kes tahaksid kaasa mõelda, neid inimesi, kes soovivad panustada, kes soovivad tegelikult seda, et meil oleks elu palju parem ja me ei räägi siin ainult mingist digikontekstist, vaid näiteks majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis on ka Accelerate Estonia algatus, kus väga laialt vaadatakse ühiskondlikele muudatustele peale, et kuidas keskkonda paremaks muuta. Oluline inimese juures on see, et ükskõik millisel positsioonil see inimene on, siis tegelikult need vaatenurgad on erinevad ja see peabki nii olema. See tasakaalustab selles mõttes kõiki nende projektide elluviimist. See loob selles mõttes sellise eriliselt suure tegelikult meeskonna väärtuse, meeskonna tunde, et kui me võtame appi matemaatika, siis sellistes suurtes projektides 1+1 ei ole kunagi 2. See pigem ei ole ka kunagi 3, sest ma ütleks, et see on alati nagu 5 või rohkem. Et need inimesed, nende inimeste vahel, need sünergia, need kompetentsid, need teadmised, mida erinevad inimesed toovad siia kokku, et see loob seda väärtust. Ja loomulikult hoidas inimeses seda tasakaalu ja meeskonnas tasakaaldu, see on väga oluline. Kui need 2 suurt esimest blokki tegelikult on kaetud, siis on väga palju kergem saada hakkama kogu selle ajaga seotud aspektidega, kogu eelarvega seotud aspektidega, sellepärast, et need on otseselt sõltuvutest sellest mõistmisest, nendest inimestest, kes neid projekte juhivad, kellel on see võim nii-öelda neid projekte suunata, nendele projektidele seda hoogu anda.
Et aja puhul ei ole siis, nagu ma juba mainisin ka, mitte ma ei räägi ainult sellest, et kui pikk on projekt, et meil kestab näiteks projekt 2020 kuni 2025, sealt tulevad jätkutegevused. Oluline on see, mis hetkel me ajastame mingisuguste tegevuste tegemist. Oluline on see, milliseid teisi seoseid nii-öelda ühiskondike muutuste vaates, projektide vaates, samal ajal teiste arendavate teenuste vaates on nii-öelda meil pildil. Oluline on ka kogu selles vaatenurgas siis see, et millisele sihtgrupile, milliseid skoope me nii-öelda saame lahendada, et siin on väga palju erinevaid seoseid. Kui me räägime siin eelarvest, siis täpselt samamoodi on siin hästi palju aspekte. Alati ei ole või on, noh, alati ei ole kõige olulisem ainult mitte eelarve kogu summa, vaid seal on väga palju erinevaid aspekte veel, kuidas ja millise nii-öelda eesmärgi vaates me seda eelarvet saame kasutada. Kuidas see eelarve on jaotatud erinevate tegevuste vaates, mida nendes erinevates projektides on teha vaja, et kui me siin räägime Eestis just selliste suurte projektide arendamisest, siis me kasutame nende projektide jaoks väga palju ka näiteks struktuurifondide raha, erinevate teiste fondide nii-öelda raha ja siis sealt meil tulevad selles mõttes eesmärgid, meil tulevad sealt piirangud ja kogu selles nii-öelda keskkonnas tuleb kõikide nende asjaoludega arvestada. Aga see, kuidas seda, neid teemasid riigitasandil, projektitasandil, indiviiditasandil mõistetakse, see tegelikult annab selle hoo, millega me neid projekte saame luua. See annab selle hoo tegelikult kogu meie ühiskonnale, et tegelikult kui me vaatame selliseid suur projekte, suuri teemasid üleüldse, mis riigitasandil juhtimises on, siis läbi nende teemade me kujundame ümber ühiskonnas olevaid väärtusi. Ja väärtuste muutmine tegelikult ühiskonna tasandil on üleüldse kõige pikem protsess. Me loome ja muudame toimivaid mõttemustreid. Et täna, kui me vaatame täna, kuidas me oleme harjunud mõtlema, kuidas me oleme harjunud lähenema asjadele, siis see on ühtmoodi. Kui me vaatame ja tahame hüpata ajas väga palju edasi, me tahame hüpata edasi 5 aastat, 10 aastat, 30 aastat, siis me teame, et meie mõtlemine selles mõttes kogu selle ühiskonna arenguga, kogu tehnoloogia arenguga, kogu inimese arenguga samamoodi muutub. Kui me vaatame nende suurprojektide kontekstis või üldse arengu kontekstis, siis me tegelikult loome väga palju uusi võimalusi. Nii ettevõtjate vaates, nii inimeste vaates, nii selle vaates, kuidas me saame tööd teha, kuidas me saame panustada, kuidas me saame seda loodud tulemust kasutada, et neid aspekte on väga-väga palju. Ja kui me nüüd mõtleme, et me muudame väärtusi, me muudame mõttemustreid, me loome tegelikult hästi palju uusi võimalusi, siis me tegelikult kujundame ümber absoluutselt kõikide inimeste igapäevaseid harjumusi, kuidas nad on harjunud tegutsema. Et seda sama võib näiteks võtta väga nii-öelda ka lihtsustatult kujul mingisuguse lihtsa protsessi muutmisega. Et tõesti, kui meil olid vanasti näiteks park, klate juures sellised parkimisautomaadid, siis me oleme kujundanud selles mõttes loonud uued võimalused, me oleme kujundanud uued harjumused ja me oleme loonud täiesti uue mõtte, et me võtame oma mobiiltelefoni näiteks ja parkime ära, kasutades siis äppi, kasutades sõnumeid, mida tegelikult mõni aeg tagasi ei olnud võimalik kasutada. Ja kogu selles kontekstis on hästi huvitav, hästi oluline ja väga väärtuslik mõista seda, et kui on võimalik sellises projektis osaleda, kui on võimalik üks kõik millisel moel enda ideid, mõtteid anda sellistele teemadele sisendiks, siis tegelikult me loome väärtust ise endale. Me loome väärtust tegelikult kõikidele enda ümber olevatele inimestele, enda lähedastele, enda lastele ja sellele keskkonnale, kus me igapäevaselt elame. Et selles suhtes
need teemad ja need valikud on väga, väga suured, väga põnevad ja väga huvitavad. Kui me vaatame nüüd seda eesmärki ja vajadust lähemalt, siis kui me oleme juba nii-öelda lähemal sellele tervikvaatele, kui see ajaraamistik muutub lühemaks, siis me saame palju süvenenumalt vaadata juba sisse sellesse, et mis on see probleem, mida me tegelikult ühiskonnas lahendada tahame. Kui me vaatame seda Eesti ettevõtja digivärava konteksti, mida me ettevõtja jaoks tahame lahendada, kellele või millisele sihtgrupile me siis konkreetselt seda muutust soovime luua. Et sihtgruppi suurused on erinevad, sihtgruppi iseloomud on erinevad, sihtgruppide vajadused on erinevad ja kui suurt muutust me selles mõttes soovime luua. Et seda on ka hästi oluline mõista sellepärast, et kui me võtame selle mõistmise konteksti, selle inimese konteksti, selle ajaraamistiku ja need raha kontekstid sinna juurde, siis millist hüpet me soovime saavutada? Kas me tahame teha sellist kiiret häkki, mida tegelikult on kohe praktiliselt juba järgmisel võib-olla kuul vaja lahendada? Või me selles mõttes läheme palju pikemajalisemalt ette ja teeme väga suuri süstemaatilisi nii-öelda muudatusi. Hakkame laduma uut fundamenti selleks, et kõikide nende uute teenuste, uute teemadega sinna peale uusi protsesse, süsteeme, teenuseid ehitada ja uut sellist väärtust, uut mõtte, mustrit ja harjumusi luua. Ja nagu ma mitul korda siin juba varem olen ka nii-öelda öelnud, siis inimesed, olenevalt sellest, millistes rollides nad nendes projektides on, omavad erinevaid vaatenurkasid. Et meie projektides on väga palju erinevaid rolle, alustame siis tõesti siin valitsusest, ministritest, projektijuhtidest. Meil on nii-öelda IT-meeskonnad, eks ole, nii-öelda analüütikud, arhitektid, progejad, testijad ja nii edasi. Meil praktiliselt tulevad väga paljudes projektides juurde õigusalased teemad. Meil on erinevates asutustes äärmiselt väärtuslikud teenuseomanikud, asutuste juhid tegelikult, erinevate ministeeriumite juhid, kanslerid, kes oma vastutusvaldkonnas juhivad seda poliitikat, mida riigis, kuhu riik siis suundub, kuhu nad tahavad selles mõttes oma seda valdkonda juhtida. Et, ja tegelikult me saame öelda, et iga see rolli täitja väärtus kogu selles kontekstis on väga kõrge. Et, sest igal ühel ongi oma vaatenurk ja igal inimesel selles mõttes, igal rollil nendes projektides on oma õige vaatenurk. Et nii nagu vaatab selles mõttes sellele suurprojektile mõni kantsler, mõni asekantsler, mõni poliitik, projektijuht, mõni arhitekt, nii ei oska vaadata sellele projektile peale mitte keegi teine. Ja sellel juhul on ikkagi kõige olulisem, et need inimesed oma vahel väga avatult, väga ausalt, oma kompetentsid, oma rollide, nii-öelda, oma parima teadmise ja äranägemise järgi oma vahel suhtleksid. Ja veel ma toon siis välja selle aspekti, et kui me nüüd inimesena vaatame ise ennast nendes projektides, siis on kaks hästi olulist märksõna ja minu arvates just nüüd siin selle viimase aasta kontekstis, selles korona kontekstis on need kerkinud veel enam pildile. Selleks on loovus ja enda seest tasakaalu hoidmine. Et iga tegevus tegelikult, mida me päeva jooksul teeme, mida me aastas teeme, mida me oma elus teeme, me tegelikult teeme sellisel viisil, et me loome ise ennast, et iga päev tehes oma tööd, me tegelikult jagame ise endast välja oma loomingut, oma teadmisi. Me baseerume oma tegevustel, nendel kogemustel, mida me oleme elu jooksul kogenud. Nendel kogemustel, mida me oleme oma nii-öelda töös või isiklikus elus saanud. Meil tekib päeva jooksul päris palju emotsioone, ja me peegeldame neist teistele inimestele. Samavõrra sellistes
suurprojektides olles väga-väga paljude nende inimeste keskel, väga suure informatsiooni hulga keskel, me saame päeva jooksul väga palju infot. Me saame uusi kogemusi, me saame uusi emotsioone ja me tegelikult õpime ja areneme iga päev, iga üks, sõltumata sellest, millises rollis me oleme. Ja kõige olulisem siis kogu selles vaates minu jaoks on see, et iga üks oskaks leida endale need tegevused, kuidas hoida enda sees seda tasakaalu, kuidas seda luua, kuidas seda säilitada. Et iga üks tunneb ise ennast kõige rohkem. Iga üks tunneb ise ennast kõige paremini, et ega siin ei olegi ühte konkreetset võtit, mida välja tuua. Aga neid võimalusi ja selles nii-öelda vastutuse kontekstis, kus päris paljud meist täna töötavad kodukontoris, ei ole enam väga selgelt ka piiri sellise töökeskkonna ja kodukeskkonna vahel, et on väga-väga oluline ise sellele tähelepanu juhtida. Et kes käib looduses, kes teeb sporti, kes loeb raamatuid, kes kuulab muusikat, et neid võimalusi, kuidas tuua ennast töökontekstist välja, on väga palju ja see on väga-väga oluline ja see vastutus on liikunud igale inimesele endale palju rohkem selles kodukontori kontekstis, kui see on olnud varem. Et hoiame kõikides nendes situatsioonides ise ennast, sest ainult nii me suudame seda väärtust nendesse projektidesse luua ja nii me suudame tegelikult motiveerida ise ennast järgmisel päeval uuesti nende teemadega peale hakkama. Mina olen väga tänulik, et mul oli võimalik teiega oma mõtteid jagada ja ma olen väga tänulik, kui te pärast ka küsite ja soovite mingisuguseid täiendavaid kommentaare, jagan oma mõtteid hea meelega. Aitäh! Ja aitäh Tiinale! Mina sain siit küll praegu endale sellise hea meeldetuletuse, et nii projektides kui ka elus lähtume inimesest. Suured asjad saavad juhtuda siis, kui väikesed kõik detailid toimivad hästi, nagu ülitatud kaadervärk. Ja mis need väikesed nii-öelda mutrikesed siis selles suurprojekti mehhanismis on? Need ongi need inimesed, kellele lõpuks see muudatus kas siis koju kätte tuuakse või kelle töökeskkond sellest muutub. Ja tõepoolest, kui järgmine esineja on ka lõpetanud, siis meil on ühine arutelu siin, nii et küsige julgesti küsimusi video all. Üritame neile pärast ühiselt vastused leida. Ja edasi me läheksimegi sellise veel isiklikuma aspektiga. Me kindlasti oskame siit ka eelmisest esitlusest leida enda jaoks aspekte, mida kohe ellu rakendada. Kuidas suhtuda riigiprojektidesse? Kuidas suhtuda enda töösse olenemata sinu valdkonnast? Aga kui sa võtad ennast nüüd päris tavalise riigikodanikuna, kuidas sina näed, et riik võiks sinuga suhelda? Kuidas oleks võimalik, et sinule kodanikuna on riik selline toetav ja igati avatud koostööpartner? Et öeldakse, et üks pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna ja ma usun, et me analüütikutena väga hästi mõistame seda. Oleme ju harjunud päevast päeva erinevaid diagramme tegema, kui sõnadest jääb väheseks. Siis vaatamegi ühiselt ühe lühikese video sellest, mida tähendavad sündmusteenused sinu jaoks. Igal inimesel on elukaar, mille defineerivad võtmesündmused nagu sünd, koolide alustamine, kooli lõpetamine, juhilubade saamine, tööelu alustamine, abiellumine, lapse saamine ja palju muud. Neid olulisi momente defineerime elusündmustena ning need on jaotatud erinevatesse elukaare alamosadesse nagu näiteks pereelu, kooliaeg, täisiga ning paljud teised. Mõned sündmused, nagu näiteks õnnetusjuhtumid, ei kuulu ühtegi kindlasse alamusse. Kõikide nende elusündmuste puhul on riik sulle abiks, et vajalikud protsessid sujuksid kiirelt ja ilma vaevata. Vaatame lähemalt ühte nendest sündmustest.
autojuhilubade saamisel, olles läbinud autokooli ning omades kehtivat tervisetõendit, saad esitada taotluse autojuhilubade saamiseks. Peale seda tuleb läbida teooriaeksam, sooritada autosõidueksam ning lõpuks saad sa kätte oma juhiload. Kõige selle juures on sulle abiks Maanteeamet. Vaatame aga nüüd veidi keerulisemat elusündmust, nagu lapse saamine. Seekord on elusündmus jaotatud mitmesse suuremasse etappi, milleks on lapse saamise planeerimine, lapse ootus, lapse sünd ning sünnijärgne lapsehooldus. Iga etapp sisaldab endas mitmeid avalike teenuseid. Nimetame neid sündmusteenuse osateenusteks. Lapse saamise planeerimisel võivad nendeks olla tervishoiuteenused. Lapse ootuse etapis võivad nendeks olla vanemapuhkuse ja perehüvitise planeerimine. Lapse sünniga seotud etapis isaduse omaksvõtt ja lapsele nime andmine ning sünnijärgse lapsehoolduse etapis perehüvitiste saamine. Erinevate teenuste eest vastutavad nendega seotud asutused. Asutused ei ole aga seotud ainult ühe kindla elusündmuse etapiga, vaid nende teenuseid võib leiduda mitmetes etappides. Ning kui sul peaks seda vaja minema, pakuvad nad sul abi. Millal iganes seda vaja on? Osad tegevused vajavad vanemapoolset algatust, kuid igal võimalikul juhul algatavad asutused ise ettenägelikult vajalikud tegevused. Ning loomulikult jagavad asutused ka omavahel andmeid, et asjad liiguksid nii kiirelt kui võimalik. Kui need süsteemid kombineerida, siis näeme efektiivset andmete liikumist, mis võimaldab riigil pakkuda uuele vanemale lihtsaid ning kiireid avalike teenuseid. Kuid lapse saamine on kahe inimese töö, mis tähendab, et see sündmus ei paikne vaid ühe inimese elukaarel, vaid ilmub ka teise vanema elukaarele. Ema ja isa elukaared on nüüd seotud. Kuid see pole veel kõik. Lapse sündides algab ka tema elukaar, mis on samuti seotud mõlema vanemaga. Kui veidi kaugemalt vaadata, näeme mitmeid pereliine ning omavahel ühendatud elukaari, mis moodustavad laia võrgustiku, kus Eesti avalikud teenused aitavad igapäevaselt läbi viia lugematul arvul elusündmustega seotud toiminguid üle kogu riigi. No nii, tere tulemast tagasi. Kuidas sulle meeldiks olla projektis, kus sa ei suhtle mitte ainult ühe asutusega, kus sa ei pea viima kokku ainult ühe partneri vajadusi. Me oleme vahel võib-olla harjunud nägema selliseid äriprojekte sellisena, et meil on üks ettevõte või üks asutus, millel on omad piirangud, võimalused, eesmärgid ja neid me asume täitma. Aga mis siis, kui sinu eesmärgiks on luua parem riik, nähtamatum riik, et oleksid arvestatud erinevate asutuste, ettevõtete, inimeste vajaduste, ootuste, eesmärkidega. See tundub tõepoolest esialgu selline ääretult suur ja kontimurdev ülesanne. Samamoodi on ka nüüd selle sündmusteenuse põhise lähenemisega ju, et kui sul ongi põhimõtteliselt kogu riik peopesale vaja mahutada ja leida sealt see väärtuslik, millega alustada ja edasi minna. Ja mis siis juhtub, kui sa oled leidnud erinevate partnerite vahel selle ideaalse lahenduse ja mingi tundub, et äkki see ikkagi ei ole kõige parem lahendus või oleks parem natuke teise nurga alt minna? Ma tean, et ma olen ise seda viga teinud, et ma olen eeldanud, et riigiprojektid on sellised keerulised, kuivad ja no, võib-olla isegi natukene meenutavad sellist kose mudelit, kus kõik peab olema hästi selge, kindel, paigas juba järgmised 5 aastat. Mulle tundub, et sündmuspõhine lähenemine riigiteenustele on kaasa toonud omajagu ka seda, et on ka nendesse projektidesse selline sündmuspõhine lähenemine. Vastavalt vajadusele ja vastavalt eesmärgile projektide tegemine. Ja nüüd ma kutsungi meie järgmise esineja Jaanus Valdma, kes räägib sellest, kuidas tema suudab sellistes projektides lahendusi leida selle asemele probleemi näha. Palun, Jaanus. Aitäh, Õnne. Ja
Aitäh ka Tiinale selle inspireeriva ja hingepaitava ettekande eest ja samuti aitäh Nortalile, kes siis sellise hommiku on korraldanud ja kes tunnetab tõenäoliselt ise ka ettevõttena väga tugevat missiooni, et viia meie riik homsesse päeva, mitte nagu jääda puhkama sellele, mis meil on täna loodud, täna tehtud, vaid et leida neid viise, kuidas innovatsiooni tekitada ja kuidas sellist homsed riiki ehitada. Mina olen Jaanus Valdma ja tulen teile siis rääkima sündmusteenustest Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumist. Töötan seal igapäevaselt sündmusteenuste projekti juhina sellises toredas ja uues osakonnas nagu digiriigi arengu osakond. Sündmusteenuste puhul ja mis puudutab kodanikele, tegelikult on sellest räägitud juba aastaid. Et need, kes tunnetavad seda teemat, et see on juba kuskilt läbi käinud, midagi oleks sellest nagu kuulnud, võivad endale kindlasti õlale patsutada, sest et tõesti te hoiate siis ennast hästi kursis sellega, kus suunas innovatsioon liigub. Nii-öelda akadeemilises kirjanduses ja sellest ma täna väga palju peale seda ühte remarki rohkem ei räägigi, on sellest sündmusteenustest tegelikult aastaid räägitud alates siin juba 90. lõpust 2000. Kui siis infotehnoloogia hakkas nii-öelda pöördid võtma ja hakati aru saama sellest, et mis asi võiks olla üks e-riik või missuguseid teenuseid võiks e-riik pakkuda. Ja peale seda viljakat arutelu, ütleme, et oleme vist tänasesse päeva jõudnud sellesse kohta, kus sündmusteenused Eestis sellisel kujul, nagu neid on visioneeritud, on tegelikult hakkamas muutuma reaalsuseks. Just siin ühe projektipartneriga tuletas meelde natukene, ütles, et umbes 2010 oli see esimene hetk, kus tema mäletab, et sündmusteenuseid Riia siis Eesti e-toote omaniku või tähendab selle riigiportaali osakonna juhi poolt siis ära märgiti, kus oli inimese elukaar, seal asetsevad sündmused ja neid kokkuvõttev nii-öelda ühtne komplekt siis sündmusteenuste näol. Aga tükkiks ajaks jäi see teema nii-öelda vaikusesse, kuni siis 2018 jõudis siis MKM sellise tähiseni, et alustas kodaniku sündmusteenuste analüüsiga, mis siis oli pooleteist aasta pikkune nii-öelda laiapinnaline analüüs selle kohta, et kuidas Eestis kodanike sündmusteenuseid võiks rakendada, missugune võiks olla see haldus- ja arendusmudel selles ja missugused on siis need nii-öelda esimesed sündmusteenused, millega võiks teele liikuma minna. Ja mis on nagu välja toodi, loomulikult on see, et kõike seda võimaldab meie tänane tehnoloogiline baas. Et me saame sellest üldse rääkida sellepärast, et me oleme riigina sinna kohta välja jõudnud ja kindlasti suuresti ka paljud teie tubli töö tulemusena, kus meil on praegult selline tehnoloogiline arhitektuur, mis võimaldab usaldusväärselt andmeid vahetada ja sündmusteenuseid sellisel kujul, nagu neid on ette pandud, siis ellu tuua. Teine väga põnev aspekt ja mis selle sündmusteenuste arenduse just Eestis väga põnevaks teeb, on see, et ka globaalsel areenil meil on päris suur eelis. Meil on tõesti võimalus nagu erinevates riikides sündmusteenuseid arendatakse. Me oleme siin ise rääkinud Austraaliaga ja Uusmeremaaga, ma tean, et ka Soomes ja Lõuna-Koreas ja erinevates riikides katsetatakse. Igalt poolt kõigil on mingisugused omad väljakutsed, omad küsimused, aga mis puudutab just sellist tehnoloogilist võimekust, siis ma ütleks, et Eestil on siin tõesti väga-väga hea eelis. Ja kuigi ma nii-öelda sellest arhitektuurist ja tehnoloogia poolest täna liiga palju ei räägi, vaid ma pigem lähen sisse nendesse konkreetsetesse projektidesse, millega me parasegu tegeleme. Näitan seda teekaarti, mis on meil plaanis ja siis ka mõne näitevaral seda, et missugused väljakutsed nendes projektides ülesse kerkivad. Seega lähme teele ja loomulikult, kui pärast on küsimusi, nagu Tiina ennem kui ütles, siis saatke need küsimuste vooru. Kodaniku keskne riik, see on see märksõna, millest sündmusteenused lähtuvad. Aga kui me võtame nii-öelda selle mõiste peeglisse ja vaatame, et missugune riik siis kodaniku keskne ei ole, siis seda ilmestab nagu kaks sellist märksõna. Üks asi, mida kodaniku keskne riik ei ole, on see, et riigiteenused on inimese vaates killustunud. Ehk siis
asutused pakuvad oma teenuseid lähtuvalt sellest, kuidas nemad saavad neid pakkuda, kuidas neil on mugav neid pakkuda, mitte sellest, kuidas pidi inimesel tema elus siis tekib vajadus avalike teenuste järgi. Et selleks meil ju tegelikult riik ongi, et ta toetaks meid meie elus, meie eesmärkide saavutamisel. Aga paraku, aga see ei ole ka isegi mitte nii-öelda kellegi nagu kindel sund, vaid see on lihtsalt see, kuidas asjad on võimalik parasemalt olnud üles ehitada. Nii et kui me vaatame, kuidas kodaniku keskse riigi poole sealt pildist minna, siis me toome need kõik asjad ühte kohta kokku. Ehk siis teenused oleksid pakutud nii, nagu inimestel oma eludes loogiliselt nende järgi vajadus tekib. Ja teine märksõna, mis siin on, on see, et kuigi seda infot on riigil tegelikult väga palju käes ja ta tihti peale isegi teab enne, kui juba kodanik, et tal on mingisugusele teenusele kas õigus või noh, ütleme, olge kindlad, kui teil on mõni kohustus riigi ees, siis te sellest saate kindlasti teada. Aga samal ajal, kui teil on mingisugune eelis tekkinud või mingisugusele toetusele või hüvitisele või mingisugune muu loogiline samm peaks järgima, siis selle te peate üldjuhul siiamaani ikkagi ise üles otsima. Ja sellest kodaniku keskse riigi põhimõttest lähtuvalt need teenused tulevad teieni proaktiivselt. Ehk siis, kui on tuvastatud vajadus või tuvastatud nii-öelda võimalus, siis sellest antakse teile teada. Ja kuidas see kõik toimub? Me soovime, et see oleks kõik väga lihtne. Ehk siis te kasutate teenust kas siis üks kord või siis see kõik toimub täisautomaatselt, sest andmed taustal vahetuvad juba selliselt, et me ei pea enam küsima, kus te elate või mitu lastel on, vaid see info on tegelikult juba kõik olemas. Ja kõik see viibki selleni, et riigi teenused saavad olema lihtsad, mugavad ja kiiresti kätte saadavad. Ja see sama jooni sisenesest annab nagu selle laia pildi, missugune üks sündmusteenus võiks välja näha, et see on abiellumise sündmusteenuse näitel. Osapoolteks on siis igas sündmusteenuses sündmusteenuse omanik, kes on nii-öelda see tootejuht, kes vaatab, et kogu selle asutuste ülese toote elukaare puhul kõik osad toimiksid. Tema nii-öelda üks osa tööst on siis osateenuste omanike kokku toomine ja nende eesmärkide ühtseks liitmine. Ja kõik nad pakuvad siis neid samu osateenuseid, olgu selleks siis kas nime vahetamine, dokumentide taotlemine või mingisuguse avalduse esitamine. Ja kõik see tuuakse kokku siis riigiportaali eesti.ee. Ja sellest samast ühtsest kohast saabki see teenuse tarbimine ühest küljest alguse, aga loodetavasti leiab ta seal ka oma loogilise lõpu. Ja kuidas praegult on Eesti ees ette nähtud või välja visioneeritud, siis seal hakkabki olema nii-öelda see sündmusteenuste pesa, ehk siis see kodu, kus teatud teenused, mis kas ise kerkivad mingisuguste andmesündmuste najal või näiteks tekibki olukord, et naine läheb arsti juurde ja tuvastatakse rasedus, siis siin eesti.ee-st tuleb juba õnnesoov selle kohta, et leidsime, et teil on peatselt üks õnnelik sündmus toimumas ja võt sellega seonduvalt info on siis kõik siin kätte saada. Ja loomulikult saab ka ise neid samu elusündmusi siin alustada, näiteks kinnisvara ostuplaneerimine või kinnisvara ostmine või näiteks juhilubade taotlemine, et kõik see algab siit pihta. Ja no siis oleks ühes kohas koos nii info selle teenuse kohta kui ka nende teenuste tarbimine ise. Ja Eesti ees selline kaugem visioon, kui täna veel liigume selles tempos, kus andmed ja menetlusprotsessid jäävad endiselt või noh, on endiselt praegult ja seal ei ole ka väga head lahendust, kuidas neid kõike ühte kohta kokku tuua. Aga see, mis puudutab frontendi, ehk siis see, mis kasutajale välja näeb, siis Eesti.ee tahab olla lihtsalt selline nii-öelda taust, kes pakub keskkonda erinevatele teenustele, nagu siin on näha selle postkasti näitel, siis tuleb üks teenusepakkuja enda nii-öelda blokiga, teine teisega, nendest erinevates blokkidest on see sama teenus kokku ehitatud. Nad saavad ise seda teenuse sisu seal muuta ja selle taustal Eesti.ee pakubki siis lihtsalt sellist raami, mis võimaldab nii seda tagasisidet, webianalüütikat, kui ka siis nagu mingisuguseid konkreetseid rakendusi, aga ka turvalist keskkonda, kus siis nende teenuste vahel liikuda. Et selles vaates on Eesti.ee suur ambitsioon ees.
Aga konkreetsemalt nüüd sündmusteenuste kohta ja kodanike sündmusteenuste teekaardi kohta, siis Eesti riigis käib ikkagi kõik läbi selle, et valitsus on ühe suuna võtnud ja leidnud, et see on põhjendatud arendus, mida ette võtta. Ehk siis eelmise aasta lõpus kinnitasime sündmusteenuste selle edasiarendamise teekaardi, mis siis 2021 tegevusi määratleb, aga sealt ka edasi vaatab. Ja lihtsalt toongi võib-olla mõned siit välja, et sõiduki omamise ja juhtimisõiguse projektiga läksime sellel aastal teele, kus siis Transportiamet on üks põhilisim partnerid. Ja võib-olla üks asi, mis sellest pildist väga hästi ilmestub, ongi see, et need partnerid on tõesti tohutult. MKM ei tee siin üksinda sisuliselt mitte midagi ära, et kõige selle keskmes on koostöö, näiteks sama kas siis abiellumise või lahutuse puhul. Meil on siin lisaks siseministeeriumile, PPA-le, Maantametile, samuti ka MKM RIA ja ehk siis projektid algavad 1-2, aga suure tõenäolisega 3-4-5 ja rohkemgi osapoolt. Lapse saamine on üks see, millest veel juttu teen täna natuke hiljem. Tööta olemine ja siis POK, mis projekt tähendab. Tööta olemine iseenesest on selline pigem lihtsam, õhukesem teenus, mis on ühe haldusala raames, küll aga sellega koos arendame välja kogu sellise tehnoloogilise raami, mis siis riigi infosüsteemi juures nii-öelda sündmusteenusid käitama hakkab. Kinnisvaratehingute projektiga jõudsime nüüd lõpule ja kolm kinnisvarasündmusteenuste projekti sealt ka välja tuli ja nendega hakkame ka peatselt edasi liikuma. Lähedase kaotus, üks millest ka hiljem veidi räägin, saab ka sellel aastal juba detailanalüüsi koha pealt alguse. Kaitseväe kohustuse täitmine, kus siis 3000 ja pluss noortmeest iga aasta võtab selle teekonna ette. Ka selles teekonnas on palju, mida saab lihtsustada ja palju, mida saab nii kodaniku kui riigi jaoks siis andmeid tagataustal liikuma panna. Ühtlasi on alusharidus ja COVID-e iseteenindus, mis taaskord märgib ära nagu erinevate projektide tohutu mahu, mis sellega kaasnada võib. Et täna on meil Tallinn ja Tartu ja mõned omavalitsused veel, kes väga võimekalt enda IT-teenuseid pakuvad, aga on ka nagu palju sellisid, kellel võib-olla enda IT-eelarve on väiksem ja ei suuda nagu kohalike teenuseid siis läbi riigiportaali ka sündmusteenuse põhiselt pakkuda. Ja see on üks selle projekti osa, et leiutada siis üks selline liidestav platform, mis võimaldab need teenused kõik ikkagi ühte portaali kokku tuua. Samuti on pensioni jäämine sellel aastal kavas veel ja aasta lõpupoole siis alustamegi selle sama baasi infrastruktuuri arendusega, mis siis riigi infosüsteemi ametis hakkab sündmusteenused käitama. See on kõik see, mis on nii-öelda hetkel torus tulemas. Kui nüüd vaadata veel konkreetsemalt sisse, missugused on nii-öelda nagu mõtted või õppetunnid, siis ma mõtlesin, et mis võiks nagu välja destilleeruda ja teile siit ka kaasa anda, siis kerkis sellised kolm mõtet üles. Üks, et ole paindlikult sihikindel. Muutujad on nii tohutult palju, et kui sa oled jäik, siis paratamatult lihtsalt ei jõua tõenäoliselt tulemuseni. Ta pead siin vaatama suurt pilti ja nägema seda väärtust, mis kasvab sellest, et sa ikkagi jõuaksid lõpuks sihile. Samuti, et ole valmis väga suurteks väljakutseteks, ka see kõnetab rohkem sellist projekti skoopi ja ühtlasi lihtsusta, mida tõenäoliselt korrutavad kõik Lean Startup ja ükskõik mis teised protsessi juhtimise manuaalid. Aga vaatame lähedalt. Abiellumine. See on üks vähestest teenustest riigis, mis on endiselt, mis algab paberipõhiselt. Ja kui see pole veel nagu piisavalt šokeeriv, siis tegelikult peab kaks korda paberile ise enda käega allkirja andma. Võiks öelda, et jah, tõesti väga konservatiivne riik, aga hetkel on ikkagi ühiskondlik kokkuleppe selline, et just täpselt selline see teenus olema peab. Abiellumise sündmusteenuses, millega siis, mis enda nii-öelda ühe protsessiga jõudis lõpuni, ehk siis sellesse tuleviku vaataja visiooni eelmise aasta kevadel, kui sündmusteenuste suuranalüüs lõppes, siis võtsime selle aasta alguses ette detailsem analüüsi, et kuidas siis ikkagi kogu see protsess ära juhtida. Esimese otsaga me plaanime minna digitaalseks küll selle tagumise
poolega, ehk siis ma räägin sealt kohe. Seal on nii-öelda sündmusteenusel on kaks nagu osa. Aga kui me vaatame, et umbes 6000 inimest meil Eestis aastas abiellub ja 75% nendest abiellujatest ka nime vahetavad, siis on seal päris arvestatav sihtgrupp, kelle jaoks saaks elu lihtsamaks teha. Ja ka siin abiellumise võikki nagu see mõte siit kaasa tulla, et olla paindlikult sihikindel ja mida ma selle all mõtlen, siis väga nagu lühidalt seda teenust läbi käies, mis on plaanis kokku tuua eesti.ee-s, on siis kogu see info selle abiellumise protsessi kohta, kuidas see üldse Eesti riigis toimub, kuhu sa pead mis hetkedel pöörduma, mis on su kohustused, mis on su seal vastutused teatud hetkedes ja ehk siis selline infoteenus. Samuti järgmine samm, et tuua kogu selline avalduse esitamise pool, ehk siis see protsess, mida täna peab esimese hooga minema kuu aega enne abiellumist perekonnaseisu ametisse või siis notarisse või vaimuliku juurde tegema, ehk sa soovid abielluda, kinnitada enda selle allkirjaga selle soovi ära ja annad selle paperi kenasti siis sellele ametnikule ja tema ütleb, et jah, tundub, et te võite vist abielluda, aga tulge siis kuu aega pärast tagasi ja siis te peate enam vähem sama aegasse kinnitama kainel meelel. Ja just selle esimese protsessi, selle avalduse esitamise plaanimegi Eesti eesse tuua. Mida see tähendab, et saaks valida siis selle sama kuupäeva, ära maksta selle riigi lõivu, mis puudutab siis selle avalduse esitamist ja kui ka näiteks üks partneritest vahetab nime, siis öelda, mis nimi see saab olema ja teiseks ka siis tellida nende uute nimega dokumentid. Ja kõige selle eest siis jah, lõpuks siis üks selline koondmakse ära teha ja ollagi siis õnnelikult selle kuu aega hiljem või natukene rohkem aega hiljem selle kuupäeva ootuses, kuna siis see ametlik jahsõna saaks öeldud. Seda ametliku jahsõna ei ole kuskil plaanis veel hetkel digitaalseks muuta, et siin koha peal ühiskondlik kokkulepe on vankumatult selles suunas, et me ikkagi ühe korra tahaks veenduda, et kui inimesed teevad olulisi otsuseid, siis nad ikkagi kohtuvad teise inimesega. Aga mine tea, kus tulevik meid leiab 10 aasta pärast. Küll aga kui me selle kogu protsessi läbi käisime, siis saime aru, et tore küll, väga, väga nagu kena süsteem, umbes 3 miljonit läheb see maksma ja noh, kas see on odav või kallis, see jääb iga ühe otsustada, aga me vaatasime, et äkki saaks ikkagi kuidagi lihtsamalt. Et, ja mis me siis selle varal hakkasime läbi mõtlema, võtsime selle teenuse nii-öelda tükkideks, vaatasime, et mis asi oleks see MVP, mida me saaksime teha, mis endiselt pakuks väärtust kodanikule, ehk see sisu jääks seal samaks. Küll aga, et natukene lihtsamini, et mitte ehitada uuesti üles seda, kuidas liiguvad riigilõivud riigisüsteemis ja mitte, et hakata tooma nii erinevaid dokumente ühte kohta kokku, et see et igasuguse sammu jaoks oleks vaja eraldi infosüsteem, et kuidas saaks niimoodi lihtsamalt seda protsessi üles ehitada. Ja selle MVP tulemusel on tegelikult olemegi täna jõudmas nagu sinna kohta, kus me oleme selle protsessi tükkideks võtnud, vaadanud, et väga suurt kasu annab juba see, kui selle kogu taotluse protsessi saab ühel hetkel ära tehtud. Ehk ütleme algse visioonin ajal oli eesmärk, et pärast jah sõna seal koha peal saad juba enda ID-kaardi selle perekonnaseisu ametniku või kes iganes siis see registreerija oli, tema käest kätte, aga eesmärk tegelikult ei olnud see, et oma pulmapäeval enda uusi siis ID-kaardi PIN-koode kuskile pähe hakata õppima või neid kuskile turvalisse kohta ära panna, või pigem, et see protsess saaks ühe korraga läbitud. Ja seda me täna ka püüame. Aga mis seal nagu natukene oli väljakutse ja mis võibolla projektides ikka tuleb ette, on see, et kui sa oled läinud sellesse protsessi ühe nagu visiooniga või ühe ideega, et mis on see nagu kandev suur nagu mõte selles, siis on oht sellesse natuke ka kinni jääda vahepeal. Ja seega on meiega juhtus kohati, sest et see visioon sellest sündmusteenusest abiellumisel, kus sa tõesti teedki kõik asjad ühe korraga ära ja kõik automaatselt toimub sama kiiresti ja sa saad pärast seda jahsõna enda ID-kaardi kätte, see nagu natukene mängis meid selles mõttes nurka, et sellest jäädi kohati kinni hoidma. Ja selle muudatuse juhtimine, et kuidas siis ikkagi tagada väärtus kliendile, aga mitte ehitada täiesti uut süsteemi iga väikse liigutuse jaoks ülesse. Ma arvan, et siin me lähtusimegi sellest samast kasust, mis me kodanikule siis saime selles protsessis pakkuda.
Järgmine, lapse sünd. Samuti teenus, mis on üks äärmiselt oluline teenus ja kindlasti teatud hetkedel võib inimestele ka päästa elusid. Ehk siis see, et me adresseerime selliseid halle alasid kogu selle teenuse pakkumise raames, võimaldab meil vaadata ka puudustele, mis hetkel selles teenuse teekonnal on. Ja mõtlesid kaasa, et ole valmis väga suurteks väljakutseteks. Kui ma neid slaide tegin, siis ma tõesti mitu korda endale pidin meelde tuletama, et ma ei tee siin mingisugust suhte nõuandla slaide, vaid et me räägime ikkagi IT-projektidest, aga suured väljakutsed on tõesti see, mis seda lapse sünni sündmusteenuste projekti iseloomustab, mida meil hetkel Nortal ka läbi viib. Lihtsalt sellest teenusest põgusalt eesmärk oli see, et kõik, mis puudutab siis kogu seda infot, mis on lapse saamisega seotud, tuua siis ühte kohta kokku. Seda infot on päris palju. Enamus sellest infost saadakse kas sõbrannadelt, perekoolist või siis lihtsalt kuskilt ühest, teisest, kolmandast asutusest mingit kilde kokku korjates. Aga miks see võiks olla nii, et tegelikult on ju nagu suurem osa infost oleks võimalik kokku koondada? See on üks eesmärk, mis selles teenuses on. Teine, suur osa või noh, kas just suur osa, aga palju keerukust tuleb sisse inimeste jaoks tihti sellega, et kuidas enda hüvitised, kuidas enda puhkused ära planeerida. Õnneks täna juba Sotsiaalkindlustusamet tegelikult hüvitisi proaktiivselt pakub, aga mis puudutab neid, mis on kohalik omavalitsuste poolt sünnitoetused näiteks. Et tuua ka nüüd siis sünnitoetuste pool ühte kohta kokku, et inimene saab selgelt aru, kus ja kui palju raha, mis hetkel tuleb. Ja kolmas punkt siis see sama nii-öelda puhkuste planeerimine, ehk siis nii ema kui isa saavad päris paindlikult võtta seonduvalt lapse sünniga siis vanema puhkust. Aga nende ajastamine, tööandjale teavitamine ja kogu selle tehniline pool on isenesest päris keeruline. Ja kui need kõik asjad siin kokku panna, siis tegelikult me jõudsimegi detailanalüüsi alguses olukorda, kus meil on vähemalt 49 erinevat osapoolt. Need on siis erinevad inimesed, aga ka erinevad asutused, sest et kogu lapse sünniteenus sisuliselt hõlmab põhimõtteliselt tervet meditsiinisüsteemi ja seda ka väga tabavalt keegi ühes intervjuus ka välja tõi, et te lahendate siin üht tervishoiu suurimat probleemi. Ja siin koha peal tõesti kummardus Nortalile ja kes sellest nii-öelda tohutust osapoolte erinevate probleemide, vajaduste, soovide ja murede komplektist on suutnud ennast läbi närida ja tulla tagasi sellele, et mis see ikkagi see skoop selle ühe projekti raames saab olla. Ehk siis võibolla mis see õppetund ongi siit kaasa võtta, et suured muudatused toovad kaasa tohutult palju erinevaid osapooli ja nendega seonduvad küsimusi ja väljakutseid eesmärke. See kõik tuleb kuidagi ära reastada ja see pilt tuleb endale selgeks teha, sest vastasel korral me lihtsalt ei saa aru, millega me tegeleme. Aga kui see pilt on selge ja neid muresid probleeme on tohutult palju, siis tuleb selles vaadata, et mida siis ikkagi konkreetse projekti raames saab ära saavutada ja mis on see väärtus, mida sellega saab luua. Sest et näiteks siin samas lapsesünni projektis see väärtus tegelikult on täitsa olemas juba täpselt selle sama infoteenuse näol, et see sama info, mis on hetkel killustunult igal pool laiali, kellegi inimeste peades, keegi mäletab, kuidas 5 aastat tagasi asi käis, kuskilt on mingisugune valeinfo liikvel, et kõik see ikkagi tuua usaldusväärsesse ühte kanalisse. Ja juba see tegelikult on väärtus, mille pealt edasi luua ja mille peale MVP ehitada ja kus pealt sedasi liikuda. Nii, ja kolmas näide siis seonduvalt sellise teenusega nagu nii-öelda või sellise elusündmusega nagu lähedase kaotus, mis ütleks, et on kahtlemata keeruline teenus juba sellepärast või keeruline elusündmus, mida ehitada, sest et tõesti emotsioon on sellest teemast nagu väga palju, et siin analüütikutena ja kindlasti ka projektijuhtidena kõik, kes sellega on seotud, peavad alati seda kuklas pidama, et me ei lahenda tegelikult nagu infosüsteemi probleemi. Et me ikkagi lahendame väga, väga nagu emotsionaalselt keerulist hetke inimese elu jaoks. Aga teiselt poolt on ka siin tohutud palju erinevaid osapooli. Nii riik enda teenustega, missuguseid tõendid on tarvis, missugusel hetkel on vaja kellegile teavitada, et keegi on lahkunud.
kohalikud omavalitsused enda toetuste või endapoolsete teenustega ja lisaks ka veel kogu see erateenuste baas. Ja siin oligi näiteks erinevad või just üks projektipartner enne siin tõi välja, et enda lähedase kaotuse puhul see aeg on niigi pingeline ja siis hakata veel selgeks õppima, et kuidas, mida sa pead tegema selleks, et kohalik omavalitsus teaks, et see inimene on lahkunud, mida peaks tegema selleks, et mingid lepingud ära lõpetada, kus ta üldse teab, et inkasso mingisugune kahe kuu pärast ei koputada ukselest, et midagi unustati ära. Ja lisaks on siin selliseid eetilisi ja seadusliku küsimusi, näiteks kui me seda teenust esimeses hoos disainisime, siis oli päris palju auru läks meil selle peale, et läbi mängida seda, et okei, okay, aga kuidas me ikkagi siis anname ühele inimesele teada eesti.ee's, et kui tema on märgitud selleks lähedaseks inimeseks, kes hakkab siis kellegi kaotuse või surmakorral siis selle protsessidega tegelema, missugust infot ta näeb, kas selleks on üldse õiguslik alus, et seda infot kuskil näidata, mis hetkel see peaks tulema. Ja kõige selle nagu taustal ja võib-olla sellega isegi tagasi vaadates me unustasime ühe nagu väga keskse asja ära ja see ongi see sama inimene. Et see sama esimesed päevad, nädalad ja kuud, need on kõige olulisemad. Ja ka siin teenuses on ka täpselt samasugune võib-olla teise nurga alt õppetund just lihtsustamisest. Et mõnikord piisab sellest, kui sa teed ja annad selle info sellisel kujul edasi, nagu tegelikult inimesed soovivad saada. Et me mõtlesime väga süsteemi vaates, aga mõnikord ei ole vaja seda süsteemi sinna taha, et põhiprobleem ära lahendada. Süsteem teeb kindlasti lihtsamaks selle asja ja loob teatud lisaväärtust juurde, aga vahepeal lihtsalt piisab selgest infost. Nii et hakkate siis jõudma ja olleski tegelikult jõudnud enda ettekande lõppu ja mõttes seda kokku, mis need elusündmusteenused meile tähendavad, siis me räägime esialgu ikkagi sellest ja kõige primaarsemalt sellest, et me liigume sellise riigikontseptsiooni poole, mis ei vaata enam läbi asutuste prisma seda, kuidas inimesed tema riigis elavad, vaid vaatab ikkagi läbi selle, kuidas kodanikud vajavad mingil hetkel riiki endast kas toetama või mingisuguseid teenuseid. Ehk siis täna me tegelikult adresseerime sündmusteenustega just neid halli alasid, mis on hetkel nii-öelda ei kellegi maa. Ehk siis teenused, mis asetsevad kuskil haldusalade vahel, kus keegi ei tea, kes sellest hoolitseb, see on inimese enda asi see olukord seal korda ajada või siis mingisugune teine, ütleme ühelt teenuselt teisele liikuda, et saada kogu kogemus nii-öelda kätte või kogu see teenus kätte. Ja võib-olla teine punkt siin on see, et me kõik, kes me siin oleme, ehitame seda riiki ise endale. Mina igapäevaselt mõtlen sellele, et okei, okay, aga mis see väärtus siis on, mida me siis tegelikult loome. Et okei, okay, digi on maru lahe, ma tahaks tõesti saada kõik väga kiiresti tehtud, aga see peab olema ka selline, mida on mugav tarbida, mis tõesti toetab sellisel määral, nagu on vaja toetust. Et see sama personaalne riik, see on see, kuhu poole me liigume. Ja nagu siit läbi käis nii Tiina kui ka mu enda ettekandest korduvalt, siis me ei tee neid asju üksinda. Me ei ehita seda riiki ei nagu nende asutustega ainult, kes on erinevaid teenuseid pakkumas ka, vaid ka analüütikute kogukonnaga kogu selle kogu ja tegelikult ka laiemalt kõikide inimestega, kes üldse natukene mõtlevad selle peale, kuidas riik võiks toimida. Sest et need samad väljakutsed, mis on kas õiguslikud, näiteks abiellumise sündmusteenuses, meil on tarvis muuta seadust just selle vaates, et täna on seal sisse kirjutatud, et sa pead minema kohale ja esitama paperil avalduse. See sama sõna on seal seadus sees, et just sellised isegi väiksed nüansse on tegelikult tarvis muuta. Aga ka need protsessid, et jõuda sellest tervikus arusaamiseni, mis asi see on, mida me muudame, mis tegelikult väljakutsed on. Sest et tehnoloogia me tõenäoliselt lahendame ära. Tehnoloogia ei ole küsimus. See loomulikult, seal on hinnasilt küljes ja meil on õigus küsida seda, et kui palju see maksab ja kas see on kõik seda väärt. Aga tehnoloogia ei ole täna väljakutse, vaid väljakutse on ikkagi suuresti see sama kultuur. Et mis on Eestile palju ette heidetud ja ma kindlasti ei tahaks jätta seda siia lõppu kõlama, aga just selline vähene koostöökultuur. Aga mis on veidi ka paradoksaalne, sest et tehes oma tööd, ma jällegi tajun, et inimesed kõik, kes selles on, silmad põlevad peas ja nad on valmis seda tegema, nad ootavad seda muudatust, aga kuskil on mingi lõhe. Ma arvan, et see on selles kultuuris, kus lihtsalt ei ole harjutud sellisel tasemel ühtsust pakkuma. Ja loomulikult on siin väljakutseid,
on ka ette heidetud seda, et meil on liiga palju digiteenused, mis siis, kui miski asja ära kukub, kuidas siis riik edasi toimib. See on asi, mida peab adresseerima. Kindlasti andmekaitse, et kuidas me ikkagi tagame selle, et õiged inimesed saavad õige info ja ainult nemad saavad selle info. Või siis ka seda, et riik ei muuda inimesi nii-öelda abituks, ehk siis see sama õpitud abitus, kus me ei teagi, mis toimub. On öeldud küll, et kodaniku ei huvitagi, kuidas riik toimib, ta tahaks lihtsalt nendest teenustest saadavad väljundid kätte saada, aga ka seal on teatud piir. Ehk ma ütlekski lõpuks, et see sama visioon, kuhu me liigume ja see väärtus nüüd peavad tasakaalus olema. Seega ega ma muud ei võtangi tänase kokku sellega, et olge sihikindlad, olge paindlikud, olge valmis väga suurteks väljakutsesteks ja kui vähegi võimalik, siis tehke asju lihtsalt. Aitäh teile! Nii, aitäh sulle, Jaanus! Ja ma ei tea, kuidas teiega on, aga minu selline analüütiku geen sai praegu mingisuguse sellise süsti, et mõte hakkas jooksma, protsessid silmes, siis tubi, kuidas oleks võimalik, mis on võimalik. Kui Jaanus siin rääkis, et on võimalik ka seadust muuta selleks, et protsess oleks otstarvekam. Ma ei tea, kuidas teiega, aga minu jaoks see kõlab nagu hoopis teise taseme väljakutse analüütikutele. Kuidas mõtleb analüütik projektis? Kas sa lähtud sellest, et on mingid dogmad või sa saad mõelda laiemalt, mis oleks tõesti parim lähendus, mida sa suudad toota ja mis annab ka väärtuse sellele lõppkasutajale. Olenemata sellest, kas sa teed era- või avaliku sektori projekte, ma arvan, et see on hästi oluline. Ja nüüd veel, nagu ma ütlesin, siis meil on kaks osa. Teises osas me saamegi omavahel siin natukene arutleda selle üle, mis siis on oluline, kuidas filtreerida välja olulist, kuidas teha selliseid projekte, mis vaatavad väga selgelt ja tugevalt tuleviku ja inimese poole. Me teeme siit ühe tibatillukese pausi, nii et püsige ootel ja oleme kohe tagasi. Tere tulemast tagasi analüütikute hommikule. Täna me oleme rääkinud päris palju sellest, kuidas võiksid riigiteenused olla üles ehitatud, milliseid väljakutseid toob see koostööle. Ma usun, et te olete siit leidnud ka mõningad asjad, mida võib-olla teie jaoks on väljakutsed, kas muudatuste juhtimine, läbirääkimised, suurte teemade visandamine, aga ka muudatusteks enda jaoks valmisolek. Ja nüüd siis jätkamegi aruteluga. Meiega on siis täna Tiina ja Jaanus, kes hoolitsevad Majanduskommunikatsiooniministeeriumis selle eest, et need teenused oleksid kodaniku poole vaatavad, vastaksid täpselt õigel hetkel, täpselt õigele vajadusele. Ja minul on täna see lihtne roll siin, et meil on siin päris palju küsimusi tulnud, nii et hakkame aga pihta. Kõigepealt ma küsiksin Tiina sinu käest. Ettevõtlus on väga kirjumaastik. Tegevusalasid on väga palju erinevate nõuetega, võimalustega. Ilmselt ka erinevad inimesed, kes nendes valdkonnas tegutsevad ja ka erinevad asutused erinevate nägudega. Et ilmselt selliste osapoolte kaasamine ei ole kõige lihtsam. Mis on sinu jaoks olnud see kõige suurem väljakutse ja mida sa oled enda jaoks võib-olla sellest õppinud, et mida võib-olla teistmoodi oled teinud? Väga hea küsimus, aitäh! Et jaa, see kaasamine ja kommunikatsioon nendes projektides on ääretult oluline ja tõepoolest neid erinevaid kohtumisi erinevate asutuste, erinevate inimestega, ettevõtjatega, ettevõtjaid esindavate organisatsioonidega me teeme hästi palju ja tegelikult need kohtumised on kõik hästi omanäolised. Et see, kuidas see kohtumine kulgeb, millest me ikkagi täpselt räägime, kuidas me need ühised koostöökohad paika paneme, see sõltub väga palju sellest, millise asutusega, millise inimesega ikkagist jälle me tegelikult ümber laua istume. Et selles suhtes pigem see õppimiskoht minu ja enda näiteks jaoks ongi see olnud, et ei ole sellist ühte mustrit, kuidas läbi rääkida, ei ole ühte mustrit
et mis koostöö mõttes kõikidele kohe sobib. Aga tegelikult see teema, et ettevõtjale seda teenust lähemale tuua, paremaks muuta, see tegelikult sütitab kõiki neid asutusi, kellega ma täna olen sellel teemal rääkinud. Ja kõiki need inimesi nendest erinevatest asutustest, et selles suhtes ma arvan, et on lihtne olnud. Et kõik tegelikult, kes nendes asutustes teenuse arendamistega kokku puutuvad, olgu siis nii-öelda IT poole pealt, olgu teenuse poole pealt, see tähendab siis äri poole pealt, nad kõik on äärmiselt positiivselt meelestatud. Ja ma arvan, et see ongi väga hea lähtekoht juba. Just, et ollakse valmis on ju muudatustega kaasa tulema. Just. Ja ma küsiks nüüd siia otsa kohe, Jaanus, sinult, et me rääkisime sellest, et ollakse muudatustega valmis kaasa tulema vähemalt idee tasandil. Aga kuidas sina, kui sul on juba siin projektid käimas, on ju, tuvastad üldse selle, et kas sa oled projektiga õiges suunas liikumas või kas on vaja teha mingit muutust? Et mis on need võib-olla sinu peamised aspektid, kuidas sa hoiad seda temperatuuri korrektsust? Eks see annab endast tegelikult päris kiiresti märku, et kui me hakkame kas tegelema mingisuguste küsimustega või teemadega või liikuma kuskile poole, mis tegelikult, mille väärtusest aru ei saada. Et see, kui inimesed, ütleme, et ma ennem lõpetasin ka selle ettekande just sellega, et kõikelega me neid projekte teeme tegelikult silmad põlevad peast, nad saavad aru, mis see on, kuhu me liigume, mis see kandev visioon on. Neid on kõigil üldiselt väga head e-teenused juba olemas, nad on nende arendamisega vaeva näinud, nad on kõvasti tööd teinud. Aga kui me liigume mingisuguse nii-öelda arendusega kuskile suunas, millest ei saada tegelikult aru või see väärtus ei tule ikkagi välja, me ei ole ise suutnud seda välja tuua, siis tegelikult annab endast päris kähkumärku, sest et see sama õhin, see sama nagu tahe järjest lihtsalt vaikselt hääbub ja lõpuks avastada ennastki nagu probleemidest, konfliktidest, kus sa siis, ma ei tea, vaidlete mingisuguste sisutute tühjade asjade pärast. Kuigi tegelikult see probleem on seal taga lihtsalt see, et me ei ole suutnud teha piisavalt head analüüs, et miks me seda ikkagi teeme. Või et kus see kasu ikkagi sisse tuleb. Et noh, paratamatult inimestena meil on see nagu kalduvus, et mingi asi saab meile väga armsaks, mida me teeme, ja siis me lihtsalt lähme sinna. Et võibolla siis tasub seda sama paindlikuse õppetundi nagu arvesse võtta. Et ma arvan, et selle kaudu saad nagu päris kähku aru. Ja noh, ja siis, ega seal vastuse leidmine on ju siis üsna ABC, et kuidas sa selle väärtuse siis leiad või kus kohast sa selle välja leiad, et see on jah igal pool täitsa erinev. Kas sa saad tuua 2-3 sellist peamist näitajat, mida sina otsid nagu nende teenuste arendamisel, et mis on see suurima, ma ei tea, mõju või mille järgi see prioriteete hindab, mis on praegu olulisem? Noh, kindlasti meil on paika pandud see, et kui palju seda inimesi see üldse teenust nagu mõjutab. Et seal peaks olema konkreetne sihtgrupp olemas. Noh, siin nagu konkreetsed numbrit on keeruline välja tuua, et see ka varieerub. Aga üks asi on kindlasti jah, see sihtgruppi suurus, mis on oluline. Noh, teine see sama investeeringu maht siis. Et päriselt ka, et me võiksime teha ju nagu nii lahedad teenused, et me ei saa üldse aru, et meil enam riik on, et kuidagi, aga kas sellel on, kas meil on nagu tarvis sellist asja, et kas see on nagu sellist rahalist väärtust väärt, et kindlasti see sihtgruppe raha on nagu üks, nagu kaks sellist alati, mis on alati olemas, aga kolmas ka kindlasti see väärtuse küsimus, mis on juba oluliselt nagu sellisem, noh, natuke põhinebki nagu väärtushinnangutel või missugused teenused me soovime, kuidas me soovime, et avalikud teenused oleksid pakutud ja võibolla siin on hea näide sellest samast lapsesünni teenusest. Ehk see sama, ütleme, rasedusandmed Eestis ei liigu eriti hästi. Et liiguvad küll teatud asutuste vahel, mingisugused andmed, aga mitte terve komplekt selle kohta, kuidas see rase on siis erinevates asutustes käinud, missugust tugid on saanud ja missugusel hetkel siis see sünd on toimunud ja kuidas sealt elu edasi läheb. See on ülioluline. See on väga suur blokk ka, aga see loob tohutud väärtustellegi. Nii et igas projektis peaks olema mingi selline nii-öelda nagu see pime ala, nagu see hall ala, mida see projekt ka tegelikult kõnetab. Et siin on hästi huvitavaid uurimusi ja kirjandust on selle kohal palju, aga see kõik taandub ühel asjal, et selle järgi peab vajadus olema. Et see projekt, mida sa teed, selle järgi peab vajadus olema. Just.
Ja kui rääkida vajadusest, siis ma pöörduksin nüüd sinu poole, Tiina, et tegevusalasid on väga palju. Osad teenused on ka tegevusalade ülesed, on ju. Mm-hmm. Mille alusel sina oma meeskonnaga otsustab või kes üldse otsustab seda, et kes on need esimesed õnnelikud, kes saavad oma teenuseid niimoodi proaktiivselt ja sündmuspõhiselt kätte? Mm-hmm. Ja see on ka väga hea küsimus, et tõepoolest, et meil siin oma nii-öelda nende alamprojektide teekaart on praegu koostatud ja seal on nüüd vaadatud selles mõttes väga mitmest aspektist seda, et millised on need teemad, mida siis realiseerida nii-öelda projekti tasandil esimesena ära. Et üks väga oluline näitaja kindlasti on see, et meil on olemas sihtgruppi suurus, mis mõjutab ikkagi võimalikult paljusid ettevõtjaid nii-öelda esimeses etapis, et millised on need tegevused, mida ettevõtjad päeva jooksul väga palju teevad, et kuidas need teemad kõigepealt ettevõtjani kokku tuua. Mm-hmm. Et selles suhtes meil on praegu tõesti väga paljudes asutuste käes ettevõtjate näiteks andmeid, et need tuua kõigepealt ettevõtjale esimeses vaates kohe nii-öelda pildile. Meil on väga palju asutusi selles suhtes, kellega ettevõtjalt tekib mingisugused erinevaid aruanduskohustusi ja väga keeruline on ettevõtjal või väga palju aega võtab siis see, et kogu selles pildis nii-öelda kätt pulsil hoida, et midagi õigeks ajaks tegemata ei jää. Et sellist lähenemist selles mõttes esimesena me vaatame, et mis ettevõtjatele, väga paljudele ettevõtjatele siis seda nii-öelda suuremat lisandväärtust eelkõige esimeses etapis looks. Aga muidugi, kui me vaatame nagu kogu projekti tervikuna, siis väga palju on seal ka selliseid täiesti tehnilisi töid, mida tuleb üleüldse enne ära lahendada, kui me saame seda teenust ettevõtjale hakata nii-öelda ehitama ja välja tooma. Et seal on palju aspekte, aga tõepoolest ja siis on väga spetsiifilisi teenuseid, mis on konkreetsete tegevus nii-öelda alade põhised. Et ka need on meil teekaardil selles suhtes kenasti olemas, et me ei ole selles mõttes ühtegi tegevusala ega ühtegi ettevõtjate gruppi nagu nii-öelda kahe silma vahele jätnud, aga ära unustanud, aga tõepoolest, et mida on võimalik realiseerida, kui suur nii-öelda ettevõtjate hulk sellest kasu saab, et need on sellised ikkagi esimesed märksõnad. Mm-hmm. Ehk siis, et võimalikult paljud saaksid seda hüve kasutada, mul kõlab siit mõlemast jutust välja. Ma võib-olla lisan lihtsalt siia samas, sest et ma ennem ei märkinud, aga see on tegelikult päris oluline punkt, et kes on nüüd see valmis liikuma. Et neid osapooli on tohutult palju ja alates lihtsatest asjadest, kus nad üleüldse enda tehnoloogilise baasiga on, kas nad on võimelised kaasa tulema sellise muudatuse, sellise nii-öelda nagu koostöö mudeliga, aga ka arendusplaanid on erinevad, strateegid on asutustel erinevad, et kui me lähme peale sellise, et kuulge, et meil on nüüd üks maru lahe mõte, et hakkaks seda realiseerima, siis paratamatult esimene aastus võib olla, et väga tore, et meil on umbes 4 aasta pärast aega sellega tegeleda. Ja, aga see ongi selline, et meil on ju prioriteedid lõpuks, et mis see siis prioriteet on. Siis mul on üks selline võib-olla natukene selline isegi kiusav küsimus, et me oleme analüütikutega harjunud, et kui tuleb projekt lauale, siis selleks hetkeks on see projekti skoop üsna fikseeritud, eelarve on fikseeritud, mida peab saavutama. Kõige hullematel juhtudel on seal isegi öeldud, millised vormid peavad olemas olema. Ehk siis ei tulda mitte eesmärki tegema, vaid on juba väga selge ülesanne, mida peaks siis nii-öelda ära vormistama. Mul jäi just eriti Jaanus sinu jutust kõlema, et on, peab olema valmis muudatusteks. Tiina, sa rääksid ka, et muudatused kaasavad inimesi ja mul tundub, et kõik, mis puudutab inimesi, see võtab aega. Tehnoloogiaga on lihtne, programmeerida ära ja tehtud. Et kas on ka plaanis kuidagi muuta nende projektide ülesehitust, et sellisteks muutusteks või pivotiteks oleks siis tõesti aega ja võimalust projektis? Et ma ei tea, kumb teist soovib sellele vastata. No, ma sellest teen siis otsa nii-öelda lahti, et tõepoolest, aga neid lähenemisi on ju erinevaid, et ühest küljest, kui meil on väga selgelt teada, mis on fookus, mida me lähme nii-öelda realiseerima, siis me võtamegi selle tüki ja teeme selles mõttes selle nii-öelda tükiga arenduse tasemel ju valmis.
Kui me praegu vaatan neid projekte, mis ettevõtjate vaates, ettevõtjate sündmusteenuste raames on tulemas, siis tõepoolest seal seda analüüsi, et nii-öelda kogu seda hoomata, mis selles ühes valdkonnas kõigepealt üleüldse riigis siis situatsioonis on, kuidas sellest siis nii-öelda kokku tuua nende parimate teadmiste järgi see to be ja millistes etappides siis minna nagu realiseerima, et selles mõttes seal seda tõepoolest seda hoomamatuse ja seda muutuse konteksti on, et Jaanus tõi väga hästi oma ettekande lõpus välja ka tõesti need, et seda nii-öelda seda loovust, seda nii-öelda pinget, seda, et me tegelikult võib-olla mõnedes kohtades peame minema lihtsustamise teed, aga kõigepealt meil ongi vaja selles mõttes saada selles nii-öelda ühes raamistikus, ühe teema vaates sellest siis situatsioonist aru ja kuhu, millise nii-öelda parima lahenduse suunas me siis liikuda tahame ja sealt hakata nagu ikkagi etapi ja kaupa liikuma, et tõepoolest need teemad on suured, seal on palju osapooli, väga palju noh, ka detaile, nagu Jaanus nii-öelda oma ettekande lõpus välja tõi, mida tegelikult kõike kokku saada ongi esialgu väga keeruline. Kui ma nüüd vaatan ettevõtjate vaates, siis tulevad siia juurde ka kohe need aspektid, et praegu on erinevaid iseteeninduskeskkondi Eestis kasutusel ettevõtjatel üle 35, et nad on ka tehniliselt erineval tasemel selles mõttes. Neid põhjusi, miks see nii on, on loomulikult väga erinevaid, et nendesse siin täna ei ole mõtet laskuda, aga kuidas siis nende selle to-be lahendusega ühtlustada ära ka neid tehnilisi lahendusi, et mis järjekorras, mida on võimalik teha, et seal neid nüantse tõepoolest, mis määravad selle ära, millistes etappides on võimalik nende arendustöödega hiljem liikuda, kui analüüs on need kitsaskohad ja selle nii-öelda võimaliku tuleviku lahenduse välja toonud, et selles mõttes on erinevaid ja tõepoolest selleks muutuseks ka nii-öelda erinevad siis projektis osalevad inimesed peavad olema valmis, et kui sa oled pannud kogu oma loovuse selles mõttes sinna sisse ja leidnud selle to-be parima lahenduse, siis tõesti võib olla, et tuleb mingisugune väga, kas tehniline nüants, mingi õiguslik aspekt, et mis ei võimalda minna seda kohe realiseerima. Või tõesti selles mõttes, et see lahendus on tehniliselt liiga kallis, liiga keerukas, et siis on nagu hästi oluline mitte võtta seda nii-öelda isiklikult, et saabki realiseerida etappide kaupa ja ka seal on vaja leida nii-öelda see tasakaal. Aga tõepoolest, et kui me lähme analüüsima, siis seda hoovamatust esialgu võib olla väga palju, et noh, nagu nende kodanike teenuste puhul siin ka välja tuli, et kust ma üldse tean, et ma pean ka sealt minema nagu uurima ja et ka seal on mingi väärtuslik info, mis tegelikult seda protsessi mõjutab. Aga see on põnev. Ja see on huvitav ja see on loominguline, et selles mõttes sealt saab võtta tegelikult enda töösse kõik need positiivsed aspektid kaasa, et neid, kes on siis valmis kaasa mõtlema, kaasa nuputama selles mõttes ja kaasa panustama on tegelikult ka väga palju, et need tasakaalustavad teine teist. Just. Ja mul siit hakkas natukene kõlam küsimus, mis ma saaks sinult Jaanus küsida. Kes siis lõpuks vastutab selle eest, kui sul on seal väga palju erinevaid osateenuste pakkujaid on ju, kokku peaks tulema üks tervik. Kes see need siis üheks tervikuks kokku koondab? Tahaks öelda, et toote omanik koondab. Aga ka see on nagu paras väljakutse tegelikult, et leida täna sellist ühtsust, kus üks haldusala, üks, kes pakub ütleme 30-40% oma teenusest, on valmis võtma ka vastutus sellest teenuse jada üleend lõikude eest. Et loomulikult vastutame meie MKM-ina, et missugused teenused me siis päriselt arendame. Et me ei peaks olema vastamisi küsimustega, et missuguse käki te nüüd siin kokku tegite või kellele seda siis tegelikult vaja oli. Et see on kindlasti nagu üks küsimus, mis nii minu peas, aga noh, eks meil tervel ju nagu ministeeriumil igal oma nagu valikul meeles mõlgub. Ja noh, ja tegelikult see ei ole ka võibolla, noh, me liigume täna sellise koostöökultuuri mõttes järgmisele tasandile, et erinevad asutused teevad kõik oma asju juba ise väga hästi.
Nüüd on järgmine väljakutse, kuidas neid asju koos veel paremini teha. Mm-hmm. Ja siin on nagu selline keskne mõiste on see sama nagu jagatud vastutus. Et, mis ei tähenda seda, et kõik vastutavad ja lõpuks kõik jääb tegemata, vaid tegelikult see, et ikkagi saadakse väga selgelt oma vastutuse raamidest aru ja selles lõigus tehakse ka kõik vastav ära. Ja tehakse ka sellisel määral ära, nagu tõesti sa teeksid ise endale. Et ma arvan, et selline, see on natukene, mis käib kaasas sellise selle sündmusteenuse põhisuse ja kogu selle kodaniku keskse riigi põhimõtetega, et vastutus ei ole enam nagu ühes kindlas kohas, vaid et igaüks peab andma tõesti endast parima. Mm-hmm. Ja mulle tundub, et siin tegelikult läheb mängu ka see, et kui varasemalt väga sageli oli ju niimoodi, et üks asutus tellib infosüsteemi, seda teeb üks arenduspartner, mm-hmm. teine asutus tellib teise arenduspartneri käest ja väga palju seal kokkupuute punkte ei olnud ei asutuste ega siis arenduspartnerite vahel, siis see on selline suurepärane võimalus ka lisaks asutuste omavahelisele koostööle ka ettevõtete vaheline koostöö. Et kui ma mõtlen enda kui analüütiku peale, siis mul on kindlasti väga palju õppida teistelt analüütikutelt, et see on selles mõttes ka päris hea kasvulava erinevate rollide siis õppeprotsessis. Ja ise sa küsisid enne just selle muutu või tähendab kogu selle nii-öelda kaose kohta, millega me siseneme või nende muutuste kohta, mis protsessi keskel on, et just siin mõtlesin enda, mis, et küllab mingisugused geopoliitika nõunikud naeravad praegu, sest et me ikkagi tegeleme siseriiklikult, et see ei ole selline küsimus, et loomulikult on seda muutumatus või tähendab seda muutusi tuleb ette, aga me ikkagi siseneme sellesse protsessi kindlalt probleemid. Mm-hmm. Et see probleem, mida me püüame lahendada, et see on valideeritud. Et loomulikult lahendusi võib tulla, võib olla lihtsaid, võib kerkida asju, mida me tõesti ei teadnud. Sellises innovatsiooniprotsessis on täitsa võimalik. Mm-hmm. Aga jah, võibolla see sama, mis sa viimati välja teed, et õppimist on palju ja selliseid nagu neid ühenduslülisid ettevõtete vahel. Et me ise ka näeme seda tegelikult, et me lähme täna tellime nii-öelda eelanalüüsi, vaatame, et mis see probleemi raamselt on, mis see nagu probleemi püstitus on. See on nagu üks tükk, selle võib teha üks ettevõte. Järgmine tuleb ja teeb detailanalüüsi sinna peale, et saada juba täpsemalt aru. Ja siis on küsimus, kui hea see esimene tükk oli, sest et tema ju ei pea seda järgmist probleemi lahendama. Ja kolmas asi, see sama hüppe veel kokkus siis IT-arenduse peale, et kui põhjalikult on see eeltöö tehtud, et seal on väga palju vastutust just nendes samades nagu, vahekohtades või nendes lülides. Mm-hmm. Ja ehk siis ka see omaniku ja partner tunne. Ja minu mõte läks veel selles mõttes sinna, et te toote väga hästi välja need erinevate koostöökohad tõesti siin asutuste vahel, ettevõtete vahel, asutuste ja ettevõtete vahel selles mõttes, kes siin nii-öelda projektis on, et ettevõtjate vaates selles suhtes meil on ka väga oluline veel nii-öelda mõista seda, et meil on võimalik ka selliselt sellise teadusmaastiku nii-öelda pealt võtta seda teadmist, mis nemad on nii-öelda välja töötanud ja selles mõttes ka seda rakendada, et just nimelt panna selline, teha sellist ka eksperimentaalarendust ja seda vaadet nagu mm-hmm. sinna juurde, et tõesti leida neid parimaid lahendusi, et ka koostöö siis teadusasutustega tuleb veel siia mõõtmesse juurde. Ja just, et ja kõik tegelikult see kõlab nagu väga arendavalt, et kui me siin ka esitluste ajal kuulsime, et on need, kes lähevad kohe kaasa ja need, kes siis hiljem on nõus muutusega kaasa tulema, et praegu tundub mulle mõnes mõttes selline laine harja lähenemine olevat, et veel on võimalik nagu tõesti selles algusjärgus nii mõneski mõttes kaasa rääkida, kaasa mõelda ja olla ka mõnes mõttes selle riigi kujundaja, kus sa ise tahaksid elada. Et see on päris vastutusrikas ülesanne. Ja siin on tegelikult üks selline küsimus ka. Aga mis siis, kui mina kodanikuna ei taha, et riik teaks minu kohta nii palju? Kui ma ei taha, et ta mulle kõike, et läks pakkuma ja üle hoolitseks minu eest, sest ma olen ise seisevan. Kas on võimalik paluda, et riik mind ära unustaks? Lihtne vastus on jah. Mm-hmm. Kuidas see käib? See on nagu suurem küsimus. Kindlasti on. Ja see on väga suur küsimus tegelikult nii meie enda laua peal sellest samast eetilisest moraalsest vaatest, et tõesti soove ongi erinevaid ja ma tahakski mingil hetkel öelda, et ma ei taha saada teavitusi, ma ei taha saada mingit pakkumisi. Kui ma midagi tahan, siis ma tulen ja küsin. Ja tegelikult see teema on laua peal.
Kas see siis tähendab ka seda, et näiteks kui ma soovin olla nii-öelda unustatud, kas ettevõtjana või kodanikuna, siis minu jaoks kehtib nii-öelda praegune seis, et ala, kui ma ei ole oma deklaratsioon esitanud maksutolliametile, saan ma teate, et sa oled hiljaks jäänud. Et mõnes mõttes riik ei saagi võib-olla kõikides asjades ära unustada meid. Et ma arvan, et ettevõtjates veel eriti ettevõtjate poolel on see hästi oluline, et mingid nõuded peavad olema täidetud. Jaa, no ühest küljest on tõesti see, et mingid nõuded peavad olema täidetud ja teisest küljest tõepoolest on mingisugused nii-öelda kohad, kus ettevõtja peab ikkagi ise soovi avaldama. Mm-hmm. Et küsimus on siis selles, et kuidas seda lahendada, et kas ta ühekordselt annab oma nõusolekud mingisuguste erinevate toimingute ja millise nii-öelda ajavaate osas siis näiteks, aga et tõepoolest, et mingisuguseid nõusolekuid kindlasti ettevõtjalt on vaja küsida, et kõike tema eest seda vastutust me selles mõttes ikkagi ära ei võta ja tõepoolest see teema, et kuivõrd ja mis moodi ikkagi see riik suhestub, kus ja kelle peal on milliste tegevuste puhul siis see vastutus, et noh, see on väga oluline, et seda kindlasti ei saa ega tohi mitte üheski aspektis ju kahe silma vahele jätta, et kui me vaatame ettevõtluse poolt samamoodi, siis seal on ju see olnud ka viimastel aastatel väga pingsalt päevakorral, nii et see kindlasti on ühiskonnas oluline teema. Ja kui veel rääksid siin selle ühiskonna jaoks, et see tegelikult peab toimima, on ju. Mm-hmm. Kodaniku vaats, et iga inimene siin selles riigis annab selle oma panuse, on ju. Ma ise isiklikult tean seda, et igasuguste suurte süsteemide loomisel lõpuks on kõige pikemad arutelud selle üle, et kas see sinine värv seal vormi peal on õige või kas see vorm ikka on kõige ilusam ja need vaateid on väga erinevad, isegi puhtalt infotehnoloogia vaates. Me oleme täna hommikul rääkinud palju suuremast maastikust, on ju, et läheb kõigepealt see protsess saada toimima nii, et see oleks võimalikult efektiivne, aga samas ka efektne tuua infosüsteemi. Küsiks siis niimoodi, et analüütikud tunnevad ennal kindlasti vastutust nende teemade läbirääkimisel ka, kui nad selle projektis on, aga kui palju on vaja analüütikuid või tooteomanike, ärianalüütikuid, ükskõik kuidas me nimetame seda, aga mõtte siis sellised äriga kaasa mõtlevad tehnilised inimesed, kui palju neid on vaja või kas need üldse on vaja kaasata sellises varases etapis? Väga on vaja kaasata. Mm-hmm. Miks? Väga on vaja kaasata sellepärast, et kogu see nii-öelda ju, nagu me isegi ütleme, et meil on nii-öelda koostööprojekt, meil on äri eesmärgil tehtav projekt, mida me realiseerime siis läbi selle nii-öelda tehnilise lahenduse. Mm-hmm. Et see, milline see teenus hakkab olema, kuidas ta nii-öelda sellele ettevõtjale või kodanikule välja näeb, kuidas ta päriselt toimib, see ju ongi selles mõttes kogu selle asja tegelikult tuleviku tuum. Mm-hmm. Et selles mõttes see roll omab väga-väga suurt ja väga olulist nagu tähendust, et kuidas siis leida see nii-öelda parim lähenemine või vajadusel see lihtsam lähenemine, et selles mõttes ilma selle rollita ei kujutaks üldse ettegi, et ühtegi sellist projekti on võimalik teha. Ja kui me vaatame nagu selles mõttes nüüd seda laiemat ka ärianalüüsi, et kokku tuua kõik need olulised aspektid, mille nii-öelda raames need teenused, need muutused hakkavad üleüldse vormuma ja saavad ellu kutsutud, siis see teadmine ja kuidas see nii-öelda pildile tuua on äärmiselt oluline, et ilma selle teadmiseta tegelikult me mitte mingil juhul ühegi lõptulemuseni tegelikult ei jõua. Ja küsiks, kuna sinul on juba natuke kaugemal mõnes mõttes need projektid, et kui oluline on analüütiku selline tehniline arusaam, et või sa pigem keskendud sellele, et analüütik oleks selline äriliselt kaasamõtlev või disainimeelne? Kas need saab lahutada? Sa tahaksid ju loomulikult, et inimene saaks kõigest aru, siis nagu oskaks sulle alati nagu kaasa rääkida, et aga loomulikult see on kohati võib see olla palju tahetud. Ma arvan, et hästi oluline analüütika puhul ongi see, mis ma ennem ka välja tõin, et see julgus nagu minna ja need suured asjad nagu kuidagi ära piiritleda, et saada aru, et mis on see keskkond, kus me liigume. Et noh, Eesti.ees on Veera raamistik olemas, mis annab sulle päris head tööriistad kätte selle peale, et tõesti, et noh, nuppe ei pea välja mõtlema iga kord uuesti, et okei,
teile au andes te natuke peate arvestades, et on uus raamistik ja on see nagu vahe, aga just jah, et sellest probleemist nagu kuidagi läbi närimine või tähendab kogu sellest keskkonnast nagu ülevaate saamine ja selle toomine selliseks arusaadavaks, söödavaks ja võib-olla ka mingisugusteks tükkideks jaotatuna, et ma arvan, et selles on kõige suurem väärtus küll. Mm. Et loomulikult on tore, kui sa mõtled äriliselt kaasa, et mis asi see siis nagu kõige parem nagu kontekstis on. Aga mulle tundub, et siin koha peal võib-olla selline objektiivne meel või nagu selline tasakaalukas meel isegi toob rohkem kasu, sest et lihtne on ära armuda enda leiatatud lahendustesse. Aga jah, et kuidas sa tood nagu selle No, ma ei ütle nagu kandikul ette, aga vähemalt arusaadavalt kätte, et millega me siin üldse tegeleme. Selles on väga suur väärtus. Kas oskad ka äkki tuua välja, et kui sina lähed projekti tellima mingi oma kindla eesmärgiga, sul on mingisugune võib-olla isegi natukene selline lahenduse visioon ka olemas on ja kui siis tuleb see koostööpartner ja ta näeb, et kas see skoop on liiga lai, läheb aina laiemaks, paisub nagu pärmi taigen, või siis on hoopis fookus, peaks olema kuskile mujale suunatud, siis näiteks siis puhtalt sina isiklikult, kuidas sina eelistad, et sellist teadmist sinule tuuakse? Või kas üldse sa tahad seda kuulda, et võib-olla sul on nagu oma projekti eesmärk, et läheb ära teha kõik? Ma ütleks, et selline, see võib-olla käib natukene selle riigikuvandiga kaasas, et meil on nagu väga ranged nagu hankereeglid ja meil on väga ranged nagu plaanid paigas juba 7-10 aastat ja kõik peab niimoodi minema, muidu on nagu kehvasti. Pigem ei, et me oleme täna ikkagi päris sellisel uuel pinnasel ja siin iga lisandu põhjendatud teadmine, kus sellest lihtsalt kasvab ainult seda kasu välja. Et kui ma ise lähen tellima, jah, meil on nagu arusaam sellest probleemist, mida me tahame lahendada. Ja me lähme otsimagi siis seda nagu parimat lahenduse metoodikat, kes suudab kaasa mõelda esiteks ja ära näidata, et ta on võimeline selle tööga siis ära tegema. Ja kui seal tuleb nii-öelda uusi lahendusi ja see ei lähe nagu kaugele sellest, et ikkagi me tahame seda probleemi lahendatud saada, mitte hakata mingi kõige muuga ka tegelema, mis on ka muidugi oluline. Ja nendes projektides see paratamatult on, et nendega kaasneb väga palju ka muid väljakutseid, aga me ikkagi nagu lähme lahendama mingisugust konkreetset väljakutset, mille osas me ikkagi oleme ära tuvastanud ja varasemalt kindlaks, tegelikult see on oluline suund, mida peaks lahendama. Mm-hmm. Et ma isiklikult olen väga avatud. Ja ma küsin nüüd Tiina sinu käest, et siia lõpetuseks veel, et mida hindad sina avaliku sektori projektides, et kuna sul on olnud tõesti varasemad kogemused erinevad, et miks tahad sina teha avaliku sektori projekte või miks peaks üks analüütik tegema avaliku sektori projekte? No minu jaoks ikkagi selles mõttes ongi see nende selline projektide ulatus ja see nii-öelda mõju, millest sa tegelikult saad panustada, on väga suur. See, millist nii-öelda ka sellist enese arengut täiendavad teadmist sa ise endale seda tööd tehes kogud, et minu arust see on väga suur väärtus. Et lõpuks me tööd tehes ju ikkagi igapäevaselt ise kõik kasvame ja ma arvan, et see motiveerib päris paljusid inimesi ka üle elama neid nii-öelda pingelisi hetki, mis nendes projektides on, et sa saad selles mõttes kuhugi välja jõudes ise ennast märgates, et ma olen teinud kas või selle või väiksema töölõigu ära või selle suurema töölõigu ära ja ma olen saanud teada midagi täiesti uut, ma olen õppinud midagi täiesti uut, et minu arvates see on tohutu väärtus inimesena. Ja tõepoolest see mõju on nii ise enda elule tegelikult on ja just kui ka on päris uhke ilmselt ka rääkida selles vaates, et inimesed saad aru, mis teenusest sa räägid on ja et see mõju on kindlasti olemas. Just. Ja ma Jaanus küsin ka sinu käest kõikidele analüütikutele suunates, et milline peaks sinu arvates olema üks selline väga hea analüütik, kui sa saaksid anda sellised mõned nõuanded? Mida võiks juurde õppida, mis annaks nagu sellise täiusliku komplekti kokku? No, see on väga hea küsimus. Mis meid täiuslikuks teeb, on ju? Arvestades, et see on ikkagi inimestega töö, siis puhtalt graafikutesse kinni jääda ei saa.
et sul on mingisugused ideed, kuidas sa tahad neid, kuidas sa näed, et see maailm võiks olla teistpidi ja võiks olla oluliselt parem, aga kui sa ei oska seda kuidagi välja tuua sellisel kombel, et siin ka kuulatakse või võetakse kuuldana, siis see paratamatult ei jõua ka kuskile ja siis võibki mingisugune teadmatus võidud seda jällegi. Et see inimeste aspekt on ülioluline. Ja ma arvan, et teine teema, see sama nagu ambitsioon või nagu see kohati ka see julgus tõesti, et minna nagu neid väljakutseid lahendama, et eriti, mis puudutab, ongi, kui me räägime kogu riiki ja kõiki inimesi hõlmamatest teenustest, siis me ei räägi siin mingisugust sellisest lihtsamast domeenipõhisest küsimusest, mis on vaja ära lahendada, vaid siin on tõesti, see seondub kõigega ja sa pead olema valmis, et võibolla siin ei ole head lahendust, aga nagu võtma selle nagu julguse ambitsiooni seda minna ja otsida, et äkki siis need kaks. Ja ma arvan, et need ongi väga, väga head asjad, mida võtta siit kaasa. Ja tegelikult sellega ma tahaksingi tänada teid mõlemaid, et võtsite selle aja ja jagasite seid oma kogemusi, oma väljakutseid. Ja ma usun, et kõik analüütikud olenemata valdkonnast, olenemata sinu praegusest projektist, said ehk siit midagi kaasa võtta. Ja enne veel, kui me päris lõppu jõuame, siis mul oleks kõigile teile kaks väljakutset. Esimene on see, millega ma tean, et ma ise alati, eriti just webinaaridel, eksin. Mõtle enda jaoks vähemalt üks asi, mida sa lähed ja katsetad ja kasutad, mida siit täna hommikust kaasa said võtta. Millega viia ennast järgmisel tasemele nii, et sa saaksid oma töös keskenduda sellele, et sa lood olulist väärtust. Kuidas sa saaksid luua nii info kui ärisüsteeme selliselt, et need inimesed, kes sa kasutavad, saaksid tunda ennast väga hästi. See oli esimene väljakutse. Võtta sa aeg endale. Ja teine, nagu tavaks, siis me palume teilt ka seda, et aitaksite meil järgmised analüütikute hommikuid koostada. Selleks on võimalik teile anda tagasisidet ja nii mina kui Jaanus kui Tiina oleme väga tänulikud seda tagasiside eest ja selleks, et oma traditsioone jätkata, nagu meil 7 aastat juba kombeks on olnud, siis kolmele inimesele, kes on tagasiside andnud, loosime välja raamatud, mis on siis kuidagi kas hinge läinud või mõjutanud tänaseid esinejaid. Nendest siis anname, kes võitsid, anname teada homse päeva jooksul. Nii et ma palun, et te annaksite siis tagasiside meile, mida me saame edaspidi ka arvesse võtta. Mina tänan teid ja ma loodan, et tänane hommik toitis nii teie hinge kui ka erialast sellist analüütiku geeni. Aitäh teile ja peatse kohtumiseni!